Dol itu ya. Jalu. Ya. Ais. Iki, iki. Yén. Cinta. Orang cinta. Yén tu. Tu, yén tu. Ya. Kunci di mana, Yén? Yén, Pak Cynthia. Kok dia? Tu. Oh. Apa ni, jok manis sih? Tadi minum kidung. Pe auto ni. Hah? Tidak. Odok sudah macam mana? Tak boleh apa? Bahaya, itu berdua. Menang, eh. Aja, halo. Nemu hello, hello, main FF. Apa nak begitu? Main FF, nak cekuk apa, Ben? Oh, itu ada. Boleh naik, Bang. Nanya. Apa? Kiri. Ini sih. Kéné Black Street. Kena balik, oh. Oke, aku nggak ada. Dek. Mbak. Ini udah pos-posan. Bisa menang dari sana. Oi. Hah? Oke, kita kentang. Wih, dah. Wih, cek. Kalau mau sini. Nepuk, wih, nenek. Wah. Minggir, nak lép. Ais, jangan untuk menang. Kenapa sih? Sing tanda. Aduh, ada besi. Tidak, awak cenik. Ini Bunda. Tusuk lagi tuh. Tusuk lagi. Bongkasa, wih, bongkasa. Sawer, sawer, sawer. Mali. Mali, mali. Jadi juga, Cik. Oh, lawan. Ayo, joget dulu. Dua bungut, bungut, tadi bungut bayo. Kenapa ya? Katapi, batis cang ada sajan, basang cang peler. Wah, ya itu bang itu cewek. Wih, itu kok ada itu. Wih, kamu bang aja. Wih, sakit sekali. Eh, kamu gituin aku. Baik, baik, proyek. Wih, suka muncul ya. Ini liar. Loh Badung. Loh Badung. Apa? Loh Badung, Ustaz. Oh, Loh Badung. Boleh. Apa nih? Apa nih? Emas mirah aja luwih rati. Mau balik. Nah, Surya. Luar biasa. Banjar napi niki? Banjar Megati luar biasa. Né ngorin? Oh, Tohpati. Tohpati luar biasa. Tepuk tangan dulu ning Banjar Tohpati. Penabuh sanggar napi niki? Sanggar Bungut Gebuh. Kan magabung pemuda sareng Banjar napi baler nih. Banjar napi sareng niki? Pemuda Banjar Tohpati sareng Buyangga. Jengat jengit kelangsat nih kan. Banjar napi wi? Tohpati sareng Kutaraga niki sampun Persatuan Pemuda melestarikan seni adat lan budaya Bali. Tepuk tangan nuwun ring penabuh duéné. Anggén titiang matur ring ida dané sesami yang titiang Gusti titiang anggén titiang. Om Swastiastu. Nika balajang-lajangné malih pisan Om Swastiastu. Nah, Surya. Rasa baik. Ah, beli walet. Tuh, beli milet mokoh tuh ijo. Ah? Ai milet ping 16 atur ngayah nu truna polone. Agat sedian juang yang payu tiang juang puasa tanggal 24 bisa penyu lekan. Ija beli milet. Lah. Dah, ya, Pak, bas keras, Pak. Nah, luar biasa. Ija beli milet aku nih. Bagian api ragan tuh. Rajin sa beli milet, yadiastun ragané paling tua di pemuda. Rajin sebut anganan ya, yang dia tiang, yang bau amun dulu, yang bau amun cara beli miletnya, sing yang pesu nyemak gaya apa sing gitu. Yang milet nak rajin, wih ngapa naskah né kéné pesu, né kéné pesu, lah belum dia pesu, kau selem belum tadi. Luar biasa niki, tepuk tangan dumun ring penyanggra duwé niki ring Banjar Tohpati, luar biasa niki. Anggé santuk kadian nembe mriki nggih titiang matur ayah titiang madan Pairus Coronawati Warianingsih. Nyén mara kéné menék anu jauh, mara baptis. Angkat tangan. Oh, apa tiang milu? Ané kén mara? Ajak dua sané. Oh, igalné luung besik ané doring, ké cara kéné cara penyanyi Bali, kéné Gung Aji Ketut Rai kéné. Tapi sing kéngkén niki sampun Banjar Seni Bongkasa luar biasa niki Badung madué nggih. Nah, luar biasa niki gumi niki sampun sugih niki baru asané ke Badlon nggih. Oh, kari nganggoh. Ya, pasti jadané niki berangé niki désa niki luh napi muani. Nyora bencong. Ah, bencong. Jenik-jenik suba nawang bencong nyadar lah, masih kecil udah ngelah bulu loh. Tapi tiang bencong, tapi tiang muani memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, derai barangné. Ya buang sané bae muni. Eh, gék bola tunang gék. Hah? Oh, PKK né. Sekan? Lelo, sekan jam 2 nggak sesap ada bungut né. Pemudi apa PKK? Oh. Adi bajang-bajang sadi. Awet muda, kurenan kéng. Oké, né kurenan né. Ampura Ratu, sareng napi niki? Arya. Napi Pandé? Napi Pasek? Oh, Pasek. Oh, nah, di kulit ki mengenal. Pasti Pasek kayu selem. Kéng kurenan wi? Tuh, jeroan ada lah ya. Ini pura, ini sedawan tuh, udah jabo. Eh, tén sesep bencong. Ini ada nih. Wol, wol. Wol. Ah. Beh. Bre, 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 jani ngoyong, bawa ke jadi wong seksa, gua aja masuk. Ah, ah. Ini apa sih kau? Siap. Wo, wo. Nah, ngoyong malu, wo. Santai ke, wo. Ah, beli Milan. Kau udah buru beli Milan ya. Ah, wo. Oh, nama takon, gitu. Matakon. Sing ngudiang, sing ngudiang. Yé, sok ganteng kan wé. Hah? Sing ngoré, sing ngoré ngudiang, milet. Wo, pemagaé. Bo. Oh, pidan dija masuk? Sekolah. Sing dija masuk kuliah. Oh. Jurusannya apa, sayang? Bingkil. Anggon cang pekelem wanya. Oh, jadi matakon jawab nah. Ah, lima tambah dua? Enam. Cengkeng tak bungut banget. Wah, saya ngudiang sama takon. Ah, lima tambah dua, kuda, wo. Jawab nah, saya sekarang. Tujuh. Tepuk tangan, nah, dumun beli, wo. Lima, dua. Lima tambah dua, itu tujuh. Nawang artin tujuh, eh? Tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Ini milu. Sopo ini milu. Tapi sing genggen iki, sekadar pemudi apa nggak tunang konen kan? Dah ngalih tunang cara wuk nah. Yang wuk anggon tunang petoké bungutné. Pocol matunang jak wuk, tuh, terus potong ya, lé. Paling angkat ngudiang mabekel rokok katip, pesiu ben ngidih. Hari raya ija jak melali paling angkat ke pasien oleh obat 5 jam. Seduk basah si nasi, biar paling angkat lumpia, yang nunas niki bajang-bajang, bapak-bapak, alih. Coba nika di belakang nika, bapak nika cocok asalnya. Cingakan ada dompet tuh paling bedik udah bepes 500. Ija ajak belani ke mall di BW, uning BW kan? Tuh mall di Kuta tuh Beach Walk. Iya, barang-barang branded agak biar misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Makanan lain nasi goreng, piyung air, capcay, pecel lele, sing ada pecel lele, lele bapak pecel. Ya lele napi, Bu, masa dia awak lo nyemak lele gitu? Ijik ping. Apalagi lele tuh ada kumis, Bu. Yang teman mata sia bulan pasang yang besok. Segera ratu beli wo, gue berjanji bedak, beli bedak, ah. Pada takon montok, ke bedak nih, nyonyok nih. Ayo beli sayang untuknya. Nih, marut ya luar biasa, penabuh. Niki, Kak, magamel, Kak? Aji, magamel? Tan, udah lah. Hilang suling siki né. Siki jan. Ah. Iki, Pak, Upin bahasa ngundang. Loh, loh, uyuh, uyuh, uyuh. Nah, lingsir. Ayo. Celap, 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 dogén beli. Yéning beli jani kangen kén tiang. Celap apiné ubadin rinduné kangguang lewat teleponan. Asik. Nah, yén Jawa sing cocok. Kadén ya sing magamel, nu lentang. Pertama, bas ilap di galang, enggak? Diastun matunangan majo aja. Kéngkén carané pang tetep mesra. Asik, petang iki. Oh. Apa itu? Oh, saya ngorang udiang, adi gemo, adi matangi. Bos, kayak ngorang gemo. Angin tepuk tangan dumun penabuh duwé semeton niki. Luar biasa, amun ikan yang dumun atur gogonya patan aké atur titiang aké iwang titiang. Pamekas tentu wénten titiang niki ring Teledung Nyangi ring niki. Gurun titiang niki ten kénten. Niki guru titiang nak liap-liap bin magobo jelema bin ten. Nak Inang Sakti, mangkin titiang nunas niki sabung kasa sareng sami uling Kajeng ka Kelod, sira kayun belajar ngléak mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak nih. Yé nak léak ngelah manajer, dibi gén tiang Calonarang diaman telu dadi bojog, di puan bé Calonarang di Tabanan kok dadi bojog, bung, sap ké mantra bedik dadi kelinci payu. Ngelah masih niki adin tiang lo wali no, jagi yang sing godag-godag ban lo. Tiang. Logé. Tiang. Dab-dabang atur ngayah. Barame semeton, nah. Sakéh foto tiang riki. Yén barame niki nak tepuk tangan pameriah karya di Pura Desa. Surya Bu. Ngawak Pura Desa. Niki sané mawasta Pura Mrajapati. Sip, sip. Ngawak kayak gini. Pura napi niki? Pura napi, Pak? Oh, Pura Dalem. Pura Dalem, nika borin nyi. Derai. Ya. Siaga ida. Ayo, monggo, capcus. Pesengane Rai. Titiang. Ayo, penabuh tarik sayang. Ija nyiman langsir kéné. Ibu mangku punapi niki langsir dué tu? Ternyata daging dia langsir nyi. Ija. Dia daging Singakerta. Apa? Terbongkar. Pak, tiang sing nyidang mesuang lima, Pak. Nah, tulung deh, Bapak jangan jegit, kan? Enggak, tulung lah. Semua Pak Pecalang. Duh, mula pas, mula ditopati Pecalang tau wangi. Engkén. Warna bajunya selem. Terus? Nya ajak kulit kan. Sugra, Pak. Ija nyiman semeton kéné sugra, Ratu. Ah, duh, mangku lanang becik to. Klénéng dué. Aduh, tan purun ya mangku lanang lingsir to deh, Rai. Duh, ada yang ampun ilang. Cerawis, nah. Ija melinggih? Nika di duur di tangga, eh. Sing dadi kéto, Dé Rai, meli kaben dina lima, meli klepon kebong kasa, Dé Rai. Artiné? Seperti biasa, tiang demen dadi pragina, penontonnya luar biasa, tepuk tangan niki semeton titiang niki. Ring Tohpati Kutaraga luar biasa, Dé Rai. Hajan sugra titiang mangku lanang. Cingaknya kumis sugra mangku lingsir, ah. Cara kumis lélé tadi. Tan purun. Adi ya. Terus nyambat jero mangku, duh, sama ini. Béh, sok-sok, Pak, maan ngelah mantan jero mangku Prajapati. Maksudnya? Kan maan ngelah mantan jero mangku Prajapati nebo né gedé to. Ampura niki bir étan jero mangku niki wadah angké titiang mau kegonjaan. Tunang jam pidan. Ah? Pidan nak ebo, pidan bokong. Majani? Bekeris. Adi ya? Saya nak abian cuma sesari. Onya nak abian cuma acang kremasi kemudian dawa apa? Makanya nyinglah semua abian di semua. Oh, abén di semua, eh? Oh. Nyi orang ngabén ke semua, eh? Ah. Tuh kan ini anak nyi losok aja mémé nyi panci lék-lék ke punduk dawa apa nyi? Kan nyi nak ngelah BPJS Kesehatan tuh. Makanya kamu apa? Cara nyi nak lemah abén nyi baru dalam nyi abén nyi nyut nyi. Maksud nyi ngomong? Kadang buat ke dalam nyi. Brengsek nyi sing dadi kéto nak musibah adané. Nah, nyi nawang. Ayo beli saya. Kenapa, sayang? Kenapa? Iki sira aja tan cocok, sayang, kenapa? Nyonyok. Santai, santai. Eh, sayang, santai, sayang, nih. Nih, gengnya tawangi. Engkén? Nih, antara onyang nih, geng kucit butuhan. Diam, sayang, ya. Diam, sayang, ya. Adi, sayang, ya. Kemudian, kami lu tiga. Milu, sini nak. Eh, nyak dong. Eh, marah ngerti nak. Oh. Yang misi kéné. Mai, mai, dini lakon deh. Mau jam itu, jam itu gitu. Mai, mai, jam itu. Ini baru nak alit ngerti nih. Coba angkat tangan dulu. Anekin ibu. Oh, yo. Anekin ibu nih. Anekin ibu nih. Anekin ibu, eh. Oyong, oyong, anekin ibu. Siapa nama ibunya? Ayu Krista Dewi. Nama ibunya? Nama ibunya? Kadek. Adiknya? Kadek. Dek Selenep. Nyén? Kadek Brengsek. Kadek Brengsek. Bu, apa idam-idam kucing buang? Lo, mentalnya luar biasa, Lin. Aja. Bapaknya pasti bule. Ada ya? Né, sesona lo gading silah. Ampura sané cén bapakné. Ané ké. Ija bapakné nika? Nyén adan bapak kau na bapak. Ija bapak inget naé gitu. Ini bengal nanang nih. Adi ya? Oh, kemudian ngoré nokané nyak tuh. Koyo mana nah? Bisa ngigel nah. Koyo nah, koyo. Oh. Tahu, tahu. Koyo itu jak metet ya. Biasanya. Koyo ini nah bisa jangan lihat. Ini sedih kita. Calonarang tuh nih anggota sisio. Nih calon sisio. Oh, lagi. Tahu aja ibu tidak ngidam. Kengken? Saya ngenar nasi. Apa darah? Mie keriting darah. Oh, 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 oh. Eh, ayo, ayo. Eh. Calon liku. Dah, dah, bang, tuh dari likunya. Dah, bang. Ah, nyak gek lah ya si bau dunya. Dah ba dadi riku tu. Oh, né bé teka Patih Maling Menggunung. Sing. Yén. Ah, I Larung ajak bojog, eh. Apa wéh? Oh iya, sayangnya. Cingak nih. Saya diam, senyum, sayang. Senyum. Tinggal nih. Mama, kita. Anya, soda. Lemu, angsoka, anya. Ama, kebahan. Asami, ane, ae, ngelenteng, alang. Sira kok kesiap tuh. Oyong, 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 oyong. Ingat, ingat, nah. Nah, sayang, nah. Tepuk tangannya buat penabuh luar biasa. Niki geng udah niki sareng sami. Ah? Oh, mau balik. Saya milu ngegero. Oh, saya mulai, nah. Ada tiang sareng sami ngegero niki pemudi napi niki? Oh, PKK. Oh, PKK. Oh, nih, nih kéné, nih kéné PKK tawangi, ane delod-delod itu mara pemudi mereka. Nak belen gumi wayah, nak belen. Dan ini macam-macam, ija nih man penyanggra, tepuk tangan niki penyanggra buat Nito Pati Kutaraga. Pén dini ngatur ngayah, pén daja di pura désa, pén di pura puncak. Cuma dini kan mula di Kutaraga Tohpati manunas wédang, tawangi wédang, ah? Engkén. Karya dini sesuunan anyar. Bener. Napak Pertiwi ya nih. Bener. Wédang datang bulan tawangi. Adi gitu? Em. Em tuh? Emon. Tinggal nih mang jaja gulung tuh, ah. Sumping waluh ada jaja gulung. Sing jaja gulung mesti gulung tuh anjir. Oh. Yang mana, ah? Keporen wé, cedok itu ya wé. Anjir banget. Engkén jaja. Tuh, ada jaja ning di samping bantal tuh loh. Ah? Tuh apa jaja, jaja apa ada ning nika cara driki ya? Ada sumping. Enggak, dadar nih. Tuh dadar cuma dini kan mang di pura dalam kan manunas dadar kéné solidaritas cara di Tohpati ya Kutaraga. Apa? Raket tawangi. Raket tuh? Plastiknya sing idang ngeles, ah. Patut aja sumping waluh. Kéngkén. Nyatu. Adi ya? Neket don. Ini dia belau ada nyi. Sing adi gitu. Nyam yang mone penyanggra luwih nih dija. Mara ke dini wédang rauh, sangan rauh, ajeng rauh. Ya so cang mapayas suka tunas wédang, eh. Engkén. Né, PKK jak lima né negak né nuduk apa sebakat aman deh. Ngejang-ngejang siapa PKK? PKK aja né sing sepan apa uluk-uluk ke cang. Tinggal nih, oh. Nih mau ampura mau saya. Ibu PKK. Nih, nih, ih, ratu kalong jodan nok nih. Ampura asli nih kang ya. Oh, maksudnya? Cara pisaga aja dulu. Aha. Engkén. Saya nyak kalah ya tawangi, tedun bukan di pura désa cang. Benar. Mili, beli kalong jodan man, nanti kéné tawangi. Terus? Mau kudang juta tuh mau sing mudah lo tuh seket, ija beli Shopee. Nah, nak Itu aja zaman itu. Ini macakan udah macam-macam, ida-ida. Pang kuda boleh ngaturang ayah dini. Pebuin bongkasa badung ladé. Tuh cacat ni. Tinggal ni karpet di badung tuh ben tongos papayas, nah. Engkén? Menaik gunung. Apa? Mendaki. Papas. Oh, mendaki raja karpet nah. Jani kedasnya kada nyito nyampatang. Nyén? Cang jam 7 bedini cang nyampatang karpet di awak. Isih denggung cang masih. Bekedal liu saja nyemak. Oh, ini mula belakas mangan di Pisago ni. Engkén, mama. Man, jam 7 ni mai selid dan ngeban karpet ni ngisih denggung. Tuh. Atur ayah ni dini ngigal sesuai apa pertiwi. Benar. Eh, deh. Di pura ni, di pura pusat ni calon arang jadi sesuai ni masalah ditu nak ni ngayang melek ni mai. Belakas mangan di Pisago ni, cara jangan ditu nak ngayang, nah, sing mai ke pesu tawang ni. Api ada calon arang di pura pusat, jangan udah jadi itu ngigal nak ditu sama bayar, dini mabayar. Eh, mani sama LPD dong, ada masyarakat tu main cang. Masa kok kaso kan mayah cang mani lunas LPD jangan. Eh, dasar pada iregong. Maksud ni ngomong? Engkén? Melang ni ngomong nah. Ni semeton bekaso, nek cang lah semeton bekaso, dia ni macam-macam nah. Ah, ngawak-ngawak dasar ni. Nah, juang ni semeton bekaso. Kéngkén? Juang, juang. Kéngkén? Juang tu. Amah tu kena bilang amahmu. Aduh, sing jang idang, oh. Kayak ni, kan ini sesuai kan baru. Baru. Anyar. Bo keliling, bo kaso sampun sesuai. Engkén? Kayak ni, kalau apa dah ni kan ngatur pekelam. Nah. Iwilat apa pekelam? Penyu ni nawang ni. Oh. Ini macam-macam ni. Tan kénten kangkungnya. Ya, cang ingat kangkung. Ya kerauh kangkung. Segera kangkung. Pun ngewedang. Ambil nanti aja. Teh sama susu kayak. Ambil wedang ni, wedang nanti ni. Biasa ambil ni. Ni lah guys, saya ambil ni dah kan. Sok baik ni jadi jelema. Bé, cang lah gaé nak onya undang cang ah. Ada cang masalah nak gaé undang. Bukannya panak ni besangi. Ah? DPR undang ni gubernur, cokodo Ubud, cokodo Piatné, cokodo di Sayan Agung, onya undang ni Pisaga ni dulu rumah aja undang, undang saya undang ni. Undang cang undang Pisaga cang langsung cocok aja iyo. Nah, cocok-cocok ke undang cang. Nak mula mekelas-kelas ni, sedadi kita nak mekelas-kelas ni penonton tu ni. Kelas engkén? Ah, ni nak melinggih-melinggih ada VIP masih. Bagian. Tuh, orang ni. Bagian tugas konsumsi tu juga. Oh, dong ibu, dong ngarian cang wedang nemon tu busan. Dong ibu jengat-jengit, Bu. Ija ibu tu laku. Tulang kan ibu tu. Cang berpikir tawangi. Engkén? Oh, ini mereka kebus upin-upin, cang. Terus? Mereka siup, cang. Nyam. Nyam awak bugul mau bayas tu sing nyam, eh. Ni yang ngai-ngai kan ni. Aja, tapi luar biasa, Ri. Uga niki tahun kuda niki nggih tiang paling ngatur ayah niki? 2022 nggih. Eh, nggih, beli apa nabuh nggih? 2022 tapi 21. 22. Niki masih ngamal lah. Oh, nu jadi hidup. Maksud ni ngomong ya, bisi watang kan, astur agong ayah kan liu bisi daging watang. Jadi semua daging sehat berarti calon arang. Jani misi watangan. Nyén? Nada. Nyén tu? Ilat. Kemudian niki. Sing kéto dé rai. Sing dadi raga kéto dé rai. Nah. Pipet wénten ja nyak tunas di singnya. Sing engkén? Biasa. Biasa kemudian? Antos. Sing dadi kéto. Ah, jadi niki suksma banget polih malih ngaturang ayah. Sing kéto dé rai. Benar. Kan riki di Pura Dalem Tohpati raga terbentuk sing kéto. Benar. Ni ajak cang ketemu di ini langsung di satu grup ajak cang sing kéto. Satu grup, benar. Aja, nah jadi melang makanya ni kéto nyak ni sing dadi nunas honornya. Maksudnya? Ni kan raga dini anniversary dini, reunian raga dini di Pura Dalem, banyak ni sing dadi nunas honor. Besok sing dadi nunas honor. Besok lah ya, basang cang mulih ke Bidrok apa, macam. Ni duk lung-lung ke, jelek-jelek ke, ni cang. Ayo beli kemploknya, sayang. Kemploknya, sayang. Ih, anjir. Dia salah tingkah, anjir. Iya. Nih, Wi, ya. Wi, sayang. Wi, sayang, kau geng Sulendro. Awak geng Nina. Ya, Wi. Teknya. Gimana gitu, nanti capek nanti. Kak punya tangannya nih. Ah, bawangku. Punya nih. Adi pangul kembung. Apa tuh? Sing not cang jelas. Oh, adi mirip saranun wilet tuh. Iya. Maksud tuh panggul nih. Cang apa makelo kenal ajak beli wilet? Di Instagram kenal? Sing. Di WA? TikTok? Sing, sing. Facebook, Facebook? Sing, di MiChat. Aduh. Wah. Mula kéné ya asin nak selem gitu. Nah, tuh sing jijik. Sing uliang. Nah, bos, nah, bos. Ini ada bos ya, ada ben milet ben bos ada jelema tuh. Kayak wituknya lagi tek gitu. Keceknya mana, Wi? Nih, lop nak, sayang? Sayang? Nih, mara tukang kecek di Bongkasa Tohpati murah senyum. Benar. Ah, terus kéné. Cara apa? Coba senyum, sayang. Eh, lo tanya sayang. Eh, Kipli. Lo tanya sayang. Coba senyum. Eh, patut cara bungut kecek. Ini apa? Saya tawa, oh, nenek, no. Lo kedek, kan? Lo sayang, keceknya. Kecek angut-angut, nenek, no. Keceknya. Hah? Eh, sayang, keceknya. Cek, kenapa? Dia sebenarnya. Oke, kalau mau tuh. Ini kaget ya. Ini aku. Angkat saya mau kisit BH aduh. Ini jok kesiap-kesiap. Dia senawa, aduh. Tinggal gini yang. Dok, gitu. Aduh. Gongnya saya, Aji. Iya. Lagi saya, Ji. Eh, hilang tadi penyingaknya gede. Sulingnya, Wi, sulingnya, Wi. Nah. Oh, kéto tukang suling apa, wéh? Tukang suling aja telu. Oh, sulingné enam. Kak. Coba deh, Ro, ada jadi gong kebyar. Iki lah. Upen, upen suling, Pak, dah sesep punya. Ayo, Pak, coba ada sulingnya. Kadang nak milu menggambar bapak tuh. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami, tiang saking kidung, Gék Kiki lan Mang Badung, rauh mriki, wantah ngibur Ida dané sami, yén wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Nggih, tepuk tangan untuk semeton titiang niki. Luar biasa. Nak mula saja sadulur. Raga ngatur kaya mriki caca, oh, iwang titiang matur nénten manut ring adnyananing Ratu, wantah anggén titiang magegonjak. Sajan beneh ni, Rai. Jani pamekas, jani kéngkén. Jani pang wénten interaksi sareng alit-alit, sakéto. Udah, Nek. Nanti mau buat alit-alitnya nih, Mang Gék Kiki ngaturan nanti, apa namanya, yang bagus narinya empat orang dapat hadiah dari Mang Gék Kiki nih. Nih, yang bagus tapi, ya, yang jelek nggak mau pilih ya, empat orang ya, empat orang pemenang ya. Nah, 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 ping malu ke bancang nih, man ping 50, Gék. Paling malu ini, peningatnya pis kan. Eh, Bu, Bu, saya nginguh kéné, Bu, ada tali sapi tegul nah kedung. Ya, nih, man bajang ini buang ini. Ih, kok kéné, kok kerauh. Nah. Ai, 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 ayo. Ini ajak, ajak ini. Nah, badai semenit, jadi badai semenit. Kéné jani. Ngelindar, jani, ngelindar, ngelindar. Sing ngidang sirep nih, gitu, nah, nah. Tuh. Iya, beli. Mana ibu kan ibu kan berdua ongkoh. Ayo beli gimana nih joget? Ayo ya. Nari, nari nggih. Boleh dina 50.000 nggih. Nari, nah, nari, ngibing, ngibing. Ah. Asik. Tepuk tangan dong buat adiknya. Ayo nari sayang, makan sayang. Nari, nah, nari. Ayo. Tuh. Nggih, ngibing, ngibing. Ah. Asik. Ah. Lu tinggal terlakon di rumah. Nah. Eh, nari sama tante sini, ayo. Goyang. Goyang, goyang. Asik. Ayo, goyang, goyang. Asik. Calon joget, ini tahu lagi. Oke, sesama ke, paling dia demen ya. Sesamanya cantik ya, sesama salam. Dulu, dulu lah, nanti dapat uang ya. Dulu, sayang. Itu. Ayo, yang di sini siapa mau? Sini. Sini ya. Satu dulu, satu, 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 satu. Ayo, naik. Ayo, di, Gus. Swastiastu, Jero Alit. Asik, ini berdua kepatut. Asik. Sama-sama ya. Ayo, malih dua, ayo, malih dua, nggih. Malih, malih dua, nggih. Nah. Asik. Asik. Nari, sayang. Lagi cari lima toke, sekelas-kelas. Hei, hei. Nggih, sukses. Hei, hei. Asik, semua sayang ganteng ya. Mana lagi, lagi? Dia udah ngobrol di sini ya. Iya. Ah, ada baju nih. Yeay, ayo sayang. Nggih. Nah. Asik. Nah, orang kayak gitu, gitu juga. Aduh, capek sekali ya. Numbas demen nemu kapal tersebut. Itu lah gaya itu. Ah, nyén? Tapi padat. Nyén pada gitu. Nyén kadén? Nyén ada di padat, Wi? Ah? Gabiat, gabiat. Gabiat? Aduh, mula kéné-kéné kan ada nak wilat itu gabiat. Imok. Tepuk tangan nggih buat alit-alit luar biasa nggih, pengibing luar biasa deh. Hajan. Nambah napis naik. Enggak. Ngemang pis nyén? Oh, nyi baru ngemang. Ya, cuman orang biasa orang ngemang pis. Usah ngemang pis, nyi orang ngemang pis, nyi ngemang jadi. Nah, besok yang bayar honor sama. Nak ngayah. Eh, pasti bayar ke pemuda. Nak ngayah. Nah, ngayah yang nginep di sang ini. Sing ngene. Ada imilat dah. Nah. Saya, kamu sini, sini, sini. Yang cewek. Nah, tadi yang mana lagi? Ben lu, ben lu, ben lu. Sini. Ben lu. Sini. Tadi ada, nah, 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 bensin, nah, bensin. Ada kele-kele enggak ya? Enggak main. Saya sini berbaris hadap sana. Hadap sana, nah. Hadap sana saya. Eh, Mén Madé, Mén Madé, main. Eh, Mén Madé. Main nak sayang. Lep kangin, lep kangin. Nah. Adi jak tiba, tiba ngangin ngau cara meri kan. Eh, sayang, sayang kamu di sini, sayang. Nah. Ini sayang siapa namanya? Suandi. Suandi dari Bongkaso mana? Pengembongan. Menyar Pengembongan di Jalan Prajapati ya? Di Jalan Prajapati ya? Hah? Enggak ada, Dik. Dingeh nih, Pengembong di Jalan Prajapati, delok nih bedik. Delok nih cari telele. Saya, siapa namanya? Mani. Siapa? Mani. Hah? Mani dingeh munyi. Oh, tawanya ada aneh. Ah. Mani dingeh munyi. Dari Bongkaso mana, sayang? Tohpati. Dari Tohpati nya ngelah panak, eh? Panak cucuné jang cangkir. Oh. Ija aku cangkir. Ija cucu cangkir, eh, dadong cangkir ija. Dadong, ika dadong. Dadong, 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 dadong cangkir. Takon, oh, dadong cangkir apa melinggih? Dadong aku, eh, dadong ke pura. Dadong pamit. Ah, mau pamit ija, dauh nih. Mau jumah ya? Jumah ya. Ah. Mau jumah ya. Sayang, siapa namanya? Juna. Cucut nyéné. Cucut nyéné. Oka mangku pucak. Dia mangku nih. Aduh. Aduh. Seneng ibu nih niki. Pura jero mangku pucak. Aduh, napi idah-idah dumun niki. Duh, ya. Nah, si keluar, jero mangku sira niki. Cucun jero mangku sira, cucun jero mangku. Kadék kemrit. Sing, ngoyong nih. Eh, cucun jero mangku sira. Keras. Ah, Tatu. Oh. Jero mangku pura puseh. Hah? Jero mangku pura puseh. Tidak, cuma eh, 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 biasa. Oh, oh, cucun jero mangku, eh, eh. Dua jam ya. Nama bang yang ada? Diam, diam, diam di sini ya. Oke, api dulu hadiahnya ini. Ini bener nih, sesuai janji Mbok Gék Kiki ya, karena Mbok Gék Kiki ngaturan buat alit-alit. Ngoyong. Tuh, jero mangku, oh, cucun, iya, nih. Jero mangku tuh mantan di pengentas tuh. Wah, kudiannya naik. Wah, wah. Saya ngoyong-ngoyong tuh. Begitu negul, kan. Sayang, niki sayangnya. Nunas, gimana tangan nunasnya? Nah, niki buat kamu. Jero mangku pucak. Apa? Hah? Hah? Nunas. Nah, ingat, nah. Nah. Oke, cucun cangkir, ah. Eh? Saya cucun ee. Eh, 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 eh. Nah. Nih, susah, Bang, ya. Sana, sana kembali ke asalnya tuh. Nah, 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 tenang, nih. Bé mani biar dalen sampi tegur, nah. Eh, mantap. Sing dadi kéto, Dé Rai. Tepuk tangan oleh pisan buat alit-alit niki, luar biasa, Dé Rai. Apa mawinan cang atur alit-alit téh? Benar. Sepisan cang madana punya tawangi. Benar. Saja, no. Nah, jadi pamekasné petengai ini ingatlah sesanan dari panak kan gitu, nah, benar, nah. Suwun monto magonjakan. Halo. Monto ling dunia, iluh ajak mbok sing kéto, cok, cok, rada, geruduk. Ingat dah sesana agung lah guru lo. Suwun darmané jua élingi. Apa swadarman raga dadi pianak? Bapa bakti ring guru rupaka. Ring Ciledug inyang raga magenah. Wadah serahina raga di ada di jagat Ciledug nak ngudiang tugas raga. Wadah pedagang nasi kebuli pasar. Ngiring Ida dané guru. Sawiréh jani suba matengai adané no, mok besuk nyambut nasi, guru besuk ngatur lawan, pakai nang guru lo. Ledang Ida ngamicayang. Mengkengker. Guru nglintang luwih, nénten wani ngamin pada. Nah, mula saja. Monto akéh ané guru madué oka, sing kéto, sing ya mabinan, masayang kén oka nak sami pada, betul, betul. Dan Mbok Rai, jadi inget tugas Mbok Rai, kéngkén. Pamekasné tuh jadi sing kéto, pas raga kaduken lantak kén guru. Jadi nasi ya yang kayak di peranten. Masuk ke perangkat, tuh dadap, dadap, tangkil guru. Aja nangkil aja yang mau payah sih kéto. Ah, cuma payah sih, itu mah. Ida pacang marga. Nah, betul. Nah, raga pasti duké monto apa nyayang. Kalau tina apa, apa, Pin? Nangkil, nangkil lagi, Mo. Singgih guru durus medal. Titiang anak guru tangkil mangkin. Pinangking nawang titiang guru, titiang nanak guru niki lo wali sareng titiang lo heru, sampun wénten niki ring ajeng durus matangi. Mangastawa sira Dang Hyang Mati. Inggih durus guru. Ari sada kala sira maka bangun dadi Teledung. Niki balian ngapun. Wiparaya yata wakenu wirasa lawan nanak, nanak nia pada sanga. Sigra. Om Semadinga Nata Tinggalana De Triloka Srana. Pinanging nawang titiang guru, titiang nanak guru niki mangkalih ngaturang sembah ring ajeng guru. Kawan biasa ya kinanti. Mula sira aditya mangkat tuan tuan maling. Sira. Sira kijap-kijap. Menonton kijap matur. Awas. Telek-telek, telek-telek, reraman nyai né. Telek-telek. Ampun, ampun, guru, sampun, ledak, ledak, sampun. Punapi, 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 Yan? Yén bani lakar nyai kan bapa kalian atur ini di dalam dunia. Nyén bani dirahi, nyén sing bani Yan Sukra. Ada, tang, tang. Sorry, Ru. Ya, melu. Lagi menau awak dadi manusa. Aye. Kéngkén patut ngaraos cegén anak. Oh, cegera melu. Jati né wau tangkil mangkin medal, mangkin ampun nak medal. Kayang bulan Desember tanggal 25 medal. Adi ya? Anak cara Santa Claus. Ada Santa Claus. Isih dadi kéto ngoné janda lingsir, janda ramon, isih dadi kéto harus bakti nih. Ah, kan kénten nih guru ké. Tiang pada dua ké. Ya anak bapa wali, ada doang. Ya? Ah, naik kayau. Ada nih kang kénten guru. Sané numasan sesai ring peken pasar sira. Ampun ya. Kok kéto wis nyeneng. Guru. Oh ya kéto di Batak ini. Ya anak. Mula wong ya, ya ramon unden pianak, sing nyikel kiné, sing bakti, ngorang yen kai dadi apa adané pianak né utama, batak orin mablanja, kan perhitungan. Jelas ya perhitungan. Titiang guru pis 5.000, pang magenep polih, mablanja tiang 25.000, pin 200 itu tekané. Udah kita nganggo apa nguji? Nah, terus dengan nguji, nguji yang bulan, kita sih rugi dia. Hanya si kapok, kapok memang. Kudanya Bang, ah? Si Bang Ali. Orang beli apa, geng? Magenep yang orang beli selain yang lampis. Aku dah. Selain yang lampis. Aku dah apa ngetong, kan? 5.000 tuh. Ben kuda apa kuang? Ben 200. Ben 200, nah, mani. Oh, terus dikambé mani, mani. Oh, ini Bang Ali, cang 50 tadi Bang, sing udah beli apa? Yo, nak mula tempat nak selap, ya, tau. Nyén dia selap, tau, telon, apa? Inggih, nih. Oh, guru léak. Nah, mani ulian bapa. Terus ulian-ulian kita ke guru nikah. Oh, samsot kan. Iya, ratu. Di sing dadi kéto jak lingsir, sing dadi kéto jak rerama tawangi. Dadi kapa-kapa ya bas kéné guru beler né masih ke panak engkut tuh. Pun nak kénten nah. Guru beler apa pianak apa apa? Nika ya beler nika masih. Kemudian tahu lagi beler. Beler désa Kura Pisaga mau kena tina man, mau genep man. Tanah man, pila man, coba pikir. Kan uning guru nika. Nika. Nah, iki, iki. Tapi sing orang-orang. Yén atua sing orang-orang. Mani yuang pianak sing kena bet. Dan kéngkén bet bapa nanggung jawab. Tekén mémé nyainé. Oh, nika kasayang guru. Bangun. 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 Tiang sareng. Oh. Pedang nanti. Kebut tuh batis sama timpuh. Apa batis kita datang naik? Kayaknya sih banyak ngedat. Ada, ini mana? Sudah kita. Eh, Rai. Nek nggak toplok bangkénya. Hai. Kalau ada bangké. Beda. Siapa yang toplok, toplok bangké? Adi. Menewak tangan kok. Eh, sing dadi kéto ya, Rai. Ini muka. Nah, kamu yang Ih. Bisa, bisa. Nikang bakti, rerama nikang bakti. Sayuwakti. Serba kéweh, kekangguang ki, wae, kena wayané. Oh. Énten betul. Iya, mara dua tuh di panang. Orén bapa bangun, muri, dong berjalan bapa. Dong, dong, dong. Wéh, tapi jangan ayo. Nah, ya udah banas nih kakaknya. Tan, tan, bodoh. Gelis, gelis. Aduh, aduh. Eh, gelis, gelis, guru. Iya, nah. Udah kacang, kacang. Tan kénten malah titiang. Titiang nénten purun ling inggih guru ratu nika wantah anggén titiang magegonjakan. Mangda guru seneng ica iring titiang serahina niki guru. Yén men ngajak bapa lakar mageduwi rasa. Sayuwakti. Kakéwahan bapa iki anak kalajak. Sayuwakti pantun, durus-durus mangkin guru. Durus, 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 durus. Ngiring, ngiring guru lo. Sayuwakti, Mo. Nguruk ning sunan. Dong, kapan titiang dong, ngiring pamargin guru, durus, durus. Tiang wantah sairing ratu, tiang wantah satinut. Pinaka ngawag titiang guru. Duaning semeng sakadi mangkin guru nitah sakadi sakian titiang mangda tangkil ring ajeng. Menawi tan wénten titiang pawecana angge durus Ratu Guru. Ini jani welah pedinah. Pitutur bapa tekén. Pianak, pianak bapa. Lo senggero. Keber. Kasub. Wali. Kalawan melu-melu. Pun besik pianak. Bapa adin nyai paling cenik iya. Makejang patuh pada bapa nyai. Sayuwakti patut, Guru. Menget-menget pun sira Rama ya bapa. Ri nguni-nguni lah. Wit ana mara wonten ikanan mangkura. Napi nika? Durus nak Guru mocana mangda titiang dados uning indik napi nika? Bapa teken pajalan. Sapunapi nika, Guru? Nu cenik kemo mai ajak bapa. Kelapu-lapu titiang. Barang nyai makejang. Kisah uli ngenyek lantas dini madan di telendung. Apa madan telendung? Napi mawinan, Guru? Pacang-pacang taken titiang napi sane mawinan mawasta telendung inyan. Wireh tongos nyaine tenget panes pesan. Lingkah anggota kene jalan, umah kene cara petapane ledu lakar. Modeng-deng, neng-neng awak. Ini kepus. Tenget niki tongos kenten. Ya, tongos di Bali tenget. Yen suba melah, ban upakara, melah lakar ban miara. Iya. Tenget ketukar dadi kayu. Nih, lantas kemudian, paican Ida Betara Sukma. Ida Betara Hyang Uletan. Ngijinin bapa panugrahan angkara ada kita. Nyai idup pan bapa ulian paican Ida Betara. Oh, kenten. Angkala manik kuat mireh Ida Paragayan Amerta, Ida Betari Batur, deweng satu satu lakar tangkil lenyeh ke bawah kayangan. Oke, ingat nah, Ida. Ida kan maan masih polisi. Ida, Ida ensat tangkil Ida. Sane melingga-melingga juga ring, napi Ulun Danu. Batur. Idup ulian nuju dagang. Angkala piteket bapa idup pada dadi manusa melah, melah, ngaba wabah. Pang sing ucul iraga idup dadi manusa kabaos sang jelema. Sampun sumanangsaya, Guru, ring okan Guru. Yadiastun titiang istri madonan ring pasar, wenten nak tan madue jinah pacang matumbas ngajeng nak atur titiang. Sayuwakti, dan Guru. Titiang nagih ping pidan kabayah, ping telun kabayah tan kenten. Kenten pebelajan Ida Rama kenten. Guru, sane mangiang sampun titiang. Titiang kenten. Utamaning nadewa uyaden iya sandala tui. Sida tumulung ring awak, nanging wangkutane. Napi nika, Guru? Lara kelawaning sedih, nanging maya rupanipun. Sakadi daun yogi sedang pasang turun makale. Nanging patuh, patuh tunggaling katuju. Lah resep. Punapi, Guru? Idup bener dadi manusa nak utama pesan. Salah pokoknya. Api jo dadi manusa cacat. Inggih. Nu madan utama. Dadi manusa cacat desepan. Wiréh utamané nu iraga bakal apa? Sidang makena. Ulian kena ini. Lo menatas awak ini makan kasengsaraan. Kéwala mara bang bener kena, dong mulih laku. Wiréh kegodan idup manusa. Wah, ya kena, kéwala bodoh manusa. Oke. Nah. Kegodané apa? Tapi kita lebih nih. Wah, jadi manusa bukan suka, duka, lara, pati. Suka kelawan lara, kelawan sedih, itu coba aku anak di manusa. Maksudnya? Kéwala lara kelawan sedih itu nak mayong sing ada jeneng. Tan ngenah, itu nawang mo. Balen ni pemelang jani pang ngidang ulian keneh, bener ngidang abadané ngipas, amlaluang ané madan kesengsaraan. Sayuwakti. Pretiwi né patuh cara petapan itu. Kénkén niku, Guru? Wah, ya kan pasang. Nun, ya pulang balik nak patuh. Patuh? Wah, ya, nggih. Wah, ya kita ngalih, kita ujung don pasir. Apa sih? Patuh api ya melen. Kéwala tuan. Sayuwakti. Kalau ini kelangan tinggal ke bos apa ni? Telebang resepang di suban resep. Oke, nak bedingah mo ah. Belang resep ah. Belang ningah ah. Yang belang, yang bisa ban bawa mukena, marah mo. Anu melaksana. Mangkin sampun apa? Wan, pasir bapa, pules, lep-lep, tundone dengan mulian parilaksanaan. Tiang nak tantu, Guru, tiang nak polo. Tanda kénten, Guru. Mangkin sampun api. Sabda benone. Ngelarang ané madan swadarma, inget, makejang ngelah sesana, adong sesana. Sampun, Guru, sampun sumanang saya ring titiang, okan-okan Guru. Napi mawinan titiang mangkin nangkilan Guru? Satu titiang sampun buus dari berantanan sampun. Ya, ya. Memang pun tidak. Ini napi malih niki? Mangkin sampun napi, Guru? Nggih. Sampun, sami sampun mapah kekaryane Guru. Mangkin dumun. Ados mangkin titiang mamargi madamel dolan. Guru sampun bosan ngadukang lawar. Wah, ampun. Ampun. Manian itu di rumah aduk lawar itu masuk. Bener. Oke, kan? Jadi suka makejang sayakan, Bapak. Nggih. Itu kan wajib. Nggih. Napi gagap tiang malu bos rauh ring pasar. Ah, biasa. Kendi, kendi, palecong. Apa tuh? Godoh nih, godoh. Mako kan. Oh, kénten nih, nak malu, malu nak sisir. Singgih Guru titiang mangiringang durus Guru malunguh mangkin. Muga sida mangguh ing kawiryan. Lah, ada yata lumaku kita. Dadi bapa lakar ngantek ka jalan. Durus, Guru, durus, durus, Guru. Ada di Amerika di pasar tahu dalam Rastiti, rastiti, pejalan titiang madol, Guru. Sajan mo. Pang penglais, tiang pedagang, dagang tiang penglais, Guru. Mesra. Sarudin. Masih ngewok. Sang Ijo. Mesra. Sibuk Vivian. Rancang oyo. Hebat. Oke. Bercanda benik nih. Lepas. Sabar. Mesra. Mesra. Yan. Wah, jalan, Bang. Iya, nyetel bungut. Iya. Ngerau. Uluk iwak itu kayak kabut. Iya. Ben si. Tepuk tangan dumun penabuh dua, hebat. Sanggar napi? Sanggar, woi. Bin ulang beli, lah ada isi busung igal, tapi ini aluh nah. Wah, jangan kita, wah, wah. Bin, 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 bin. Nih kan, nih kan, nih kan. Pung, pung, tuh kan. Wah, ya. Pada di warung bangkung. Wah, seperti biasa, wih, Pak, Pak Jet gitu. Coba. Ada, Bu, tapi gaé nek gaé Jet gitu. Oh, iya. Coba, coba. Sanggar apa ya? Sanggar Campur Sari. Nah, contoh. Rasa mending. Aduh. Barang aja rasain. Kondén nanti aja. Jangan gini, "Hei, sulingé pang magaé duit." Bapak ning, "Oi." Mesra. Barang aja rasain, Ibu. Wah, kondén. Iya. Pak Adi. Sing né gerak debu model kan né jet, jet, jet. Pak, Pak, jet. Ampun. Wah, Pak, Pak. Dua kali ya. Waduh, lambat. Wah. Ayo, kan mulih, kan mulih. Ini kan mulih, sing ya. Ini yang mulih. Ngeserah, kondén. Ya Allah. Sekarang bila ati itu. Oke. Duh, bahu, bahu, Pak. Bapak, duh, bahu, bahu. Pak, Pak, Pak. Pak, wah, wah. Pak, Pak Son. Pak Son, duh, bahu, Pak. Ibu. Murah. Siap-siap, Pak. Ibu, sama campur sari. Wah, wah, wah. Pak, Pak, Pak. Waduh, Pak. Yo, wah, lambat, lambat. Yo, ah. Kok pelih mesti keras. Baik. Temen aku. Bro, jalan, Pak. Wah. Wah, jalan, Mas. Oh, iya, jangan oleh. Iya. Bro, slow. Ada, Bu. Songah. Wih. Ini apa sih, Bu? Sudah, Bu, Pak, sudah. Iya, man judul tabuh itu. Tadi bisa kelentong sih, dong. Dong, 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 tong. Terus, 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 dikit, dikit. Mulai hebat. Kuda Raga versus Tohpati. Dados asiki padahal ari-arian gerit gumi sedeng katos nanggun yadnya luar biasa. Barong-barong hebat. Padahal nyén sing nawang jani gumi Bali sedang krisis, tapi saru. Tekan di kalian katos gumi ini bekatos. Tapi dah kendeng, oh, niki baru keragan modal nggih ratusan juta ngonyang. Niki ciri bakti panjak riki ini sakti dalem luar biasa, tepuk tangan sebelum riki yang serang kami. Duang banjar dados asiki patut kene lho. Kuda Raga, Tohpati. Oh, ngabang yéh né udah nih. Sombong ibu. Mula gumi ini seni, mula penyanggra luar biasa. Mula megah, hiasan luar biasa, penabuh hebat-hebat. Tongos parkir joh, WC joh. Parkir itu dia udah seret, ngencang, oke, wah, terpaksa seret, aduh, berjalan. Ini jangan coba, bebas. Ini nak gumi bebas, nggih, niki dan aja nih. Sret, nggih, nyak nyicah kata orang, "Wéh, melantur niki, melantur niki." Berarti mula ramah tamah semeton niki, niki suksma banget sampun ledang nonton. Sané mangkin acara jani nak wah kali penonton. Tekan nih. Kenampal Abiansemal, aku niki tiang ayah prémbon ajak pat ke Bali. Mangku Lanang, Mangku Sik, liang pecalang tuh. Sakit hati dadi pergi yén banyak ini nih bareng ngiriang ngajegang seni dan budaya Bali semeton titiang riki ring jagat Kuta Raga. Tepuk tangan malih pisan semeton titiang. Ampura tiang nak cécél mataken malih bas wénten nak kerauhan ten. Oh, nih. Oh, ini setirnya ke kerauhan. Ajak ngoto bungut. Ampura tiang nak kesiap-kesiap. Cuma tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Apa yang ngetop di Bangli milu-milu. Terus tiang bu jumah aku dikit dukok landep isang nyulang sesuunan baru betal bu kerauhan. Batu biar. Niki pura dalem masalah ngakeh. Jumah tiangnya satu banjar, satu dadia, lah barong. Dadia ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masih seben lima kan termasuk tiang, kéngkén sana ngejok, liunan ini kerauhan, terpaksa tiang milu kerauhan. Daripada sing milu manduman kan bahaya. Makanya kén saja, kén sing, kira mangkin, bemekenak teka gumi Bali, teka banjir, konyang anyut. Mungkin ngelah mobil mewah, kasar balam, harus konyang anyut. Makanya niki yang pun yadin harus terus majalan semeton titiang, kita kon titiang. Saudara, nggih. Daging bangké sing aman. Siap-siap yang apalagi mesti ngundang liak diolas. Ngundang liak mangkin liak sedang galak. Apa bedik-bedik kuda hitam pasti tuh. Liak bang. Rediang biji lah kena sengap. Ini ngap, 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 ngap. Nih, nih, Bang, ngebelang nasi. Woi! Udah sih, gamelan, Bos. Ini, nih. Woi! Borang, do kematian di mixer, hidupang. Beliau timpalé mati gara-gara mic. Cang misi. Nah, sing engkén mic mati, yang penting ci hidup. Daripada cuma cangé Sekasanti, mic né hidup, Sekasanti né mati. Hah? Padahal pidan uga cang kampanye hidup mic cangé, tapi suara mati no. Apa semut-semut bekalah kaé. Amah bekai amah. Misi megamel nih. Hah? Misi megamel, megamel nah, udah ampun cai balik. Oh. Jelek belum? Oh. Tang mujang nya, dejo dia mencelep orang kalah nya. Cek, ah. Ah, sekarang ngamel. Si jangan mau mencelep, ada sih megamel. Eh, mencelep yang malu, mara gamel, mara pesan. Nah, dia ada guru ini nih. Tuyul manakan ada dua sih. Yo. Mabanding, mabanding. Uli sekat kalahé pesu bodoh. Yo, bolo langsing. Yo. Sik. Ngigel nih. Ketawa pergi blong-blong ngigel, ruwet gamelan. Suruh barong. Udah lagi tamu aku belum pegangan. Hah? Bahasa, Pak, karena pilek ya. Iya. Cek, cek, putar lemu pilek. Bahasa gede. Apa tuh? Bas. Bas dari yang bijil, bas dari yang bijil. Sing siap-siap. Layahkan basangé. Hui. Adi aluhané nabuhané kencang. Nah, coba ci ngikelin. Nah, nah, nah. Mana, mana? Teng, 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 teng. Beneran bahasa Rebo Kilang. Oké, nah, oké, nah, oké. Mesra. Tuh kan kerasa, tuh kan tawa. Lah, kacangnya nih, lah nih. Wit, wit, wit. Mesra. Hujan tuh. Wih, waduh, Dik. Hei, hei, hei. Udah misi itu. Ngemang motivasi. Udah, jangan yang misi itu loh. Udah. Dini kan ada gedang mabuah maja no. Kreasi baru. Lah, jani. Yang bupakir bedenan joh. Mampir jak penglingsir. Tawang ida gemangku biasa ngamakin tebir, Bang. Dapat tes bahasa muda. Apa koné satu anci? Iya, kan? Ada nama balik, dia makena pang ramé nama balik, dia di pura igal. Bener, kan? Ini anyudang ibu. Di dekat Bang, dekat Badung, cek ramé nama balik sih. Pemadam, BPBD, pek. Lah, nyo udah sing igal, dekat Badung, dekat Bangkung. Hebat, loh. Hebat. Bumi. Mau modal sesuunan baru. Hah? 800 jutaan lah. Apa nih? Sesuunan baru. Mula kéto yén di Badung sing cara jumah ci kayu bungkalan sama sesuunan. Gila tuh nek orang kéto tuh. Ajan ngaé barong-barong saling klesibak. Nah, mula kéto di Bangli nyén sing ngomong Bangli nah mula kéto. Bumi buduh tuh. Nyuruh buduh. Bangli. Iya, dia buduh. Bumi cang Tabanan baru hebat. Hebat, kan? Iya. Amongkén orang. Amongkén hebat bumi Bangli nih. Iya. Apa cing lah di Bangli? Makanya cang lah, ane sing lah tua besik di Bangli. Apa? Calon wakil bupati bakal. Apa orang sini? Pedalem dulu. Pedalem dulu. Nah, kéngkén dulu, pedalem dulu. Dulu. Tuh, satu biar cang gagal, yang penting kan cang taén daripada ci dadi calon wakil sing taén, kéngkén nang gagal. Cang bo taén gagal koné nah. Sebenarnya sing gagal. Oh, sing gagal. Cuman kuang suara. Aduh, kalah dong, sing gagal. Hebat ini. Hebat. Nah, apa san tegak dekikin ci sunduni tu? Oke. Penabuh uyak ci. Timpal. Yén. Penabuh. Yén. Ini penabuh bareng. Hei, hei. Nah, kreatif tu. Kreatif. Yén mula kreatif itu. Weh, hei. Weh, hei. Sing jadi jumah ci. Cuma cangé kan. Mah jadi apa nak buduh kon tongosin. Ini tu utara modak. Makanya odak kuren ci kapak-kapak. Ada kuren cang apa? Kuren ci ané warnané belang bungkem tu odak. Kuren cang ané selem tu modak jadi mau skincare. Oh, nyak, nyak, putih. Putih muané bong né selem. Nah, gitu zaman jadi milu skincare, skincare milu. Kalung joda, kalung joda tadi ya. Yén sing beliang nak bujo bungutné. Nak perkembangan zaman mulu. Sing perkembangan zaman berselera TikTok. Muncul panak-panak jani tu. Panak iki. Panak jani, panak pidan ya panak jani tawang bedané? Engkén yén panak pidan. Yén panak ané pidan-pidan, apa jadi peteng-peteng dibuka madan indigo. Yén pidan-pidan apa tepuk peteng. Iraga sing nepuk nak jenik nepuk indigo ada. Pidan. Jani sing perlu ngidem panaké bo nepuk magenep. Ada gitu? Karena ada IndiHome. Oh, ada internet maksudnya? Paket dan. Wah, apa nih sing anu sing ngenah-ngenah jadi. Buri meli TikTok apa ada? Ané melalung ada. Oh, ada melalung. Wah. Dadong sange kena pengaruh TikTok. Oh, dadong kena pengaruh. 80 umurné. Begitu? Milu senam jadi di balé banjar gara-gara TikTok lah. Misi gym nge-gym dadong milu meli legging. Hah? Dadong sini melegging? Dadong tahun 80 melegging pesu di kamarné tepuk cang. Wih, cok lipak lipuk lipak lipuk itu jit nih. Hah? Mara pakai ternyata leggingnya lebih. Jit bo kisut no li. Leggingnya lebih coba. Ai, beli bo dadong jang yang legging. Gitu penagih dadong zaman jani kali itu dadong zaman pidan meli basi meli makos sing nu. Hah? Wah, ulang tahun cucuné milu ke McDonald. McDonald apa? Itu dagang siap tuh. McDonald, McDonald. Oh, milu ke Bang Raya? Milu nak keluarga tuh McDonald tuh lah keluarga. Nyén. Pekak nih ada siap masih. Nyén. KFC. Oh, McDonald kami KFC. Satu keluarga tuh yang lah Pocari Sweat satu keluarga masih. Pocari Sweat ini? Beli di Bongkaso. Nyén, nyén, nyén. Di Wayan Kari ajak I Madé Sweat, main perusahaan madan Pocari Sweat. Oh, Wayan Kari sih Sweat. Wayan Kari pada Sweat. Zaman jani gitu. Ya. Tuh, balik TikTok. Balik TikTok. Oh, yén kurang jani balik TikTok, Pak. Yén cang matakon Tumpek Landep ugané apa tonin ci? Cuma cangé. Oh. Biasa keris, tumbak, tiuk, lakas, sarung mangan-mangan. Kurang cangé motor bandené. Adi motor mana? Cang mesti ngerti ya kalau ini. Nak lanying, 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 bandené motor. Lanying boleh motor. Oh gitu. Baut nih lah les. Oh, motor bandené. Motor bandené ini, Pak. Ke pura petang nih. Sun bandené motor, ke pura petang nih, odalan di pura dukuh. Begitu? Bakti kadé ciri kuren ci. Kuren ci ngaba kuangén, ngaba dupa, ngaba bunga, kuren cang sing. Kenapa, Bang? Ngaba HP misi paket. Langsung masang ini apa tadi? Tripod. Tripod. Ini mau bunga itu. Ujang nak kemudian. Kadén cang masanti ternyata live TikTok. Pemikiran mau bakti, apa sing apa? Hah? Ini aja ketawa. Nyén. Dididik. Didik nanya. Ngiring mangkin sarana pangubaktian siagang. Dididik bunga mau. Dididik dupa, dididik aja kau mau. Pengidih anu puji. Iya, iya ajak mandenang canang di pelinggih kadén cia cepok. Hah? Pang lima. Tadi bisa cepok kan kanggo kan? Pang lima ngunggah jana. Nengken. Ngunggah di TikTok. Ngunggah di Instagram, ngunggah di Facebook, ngunggah di Twitter, mara ngunggah di Padmasana, kan di tiap betara ngantos. Itu kurenan cang, nuk kali ci kurenan cang. Oh, cara perkembangan zaman jadi gitu. Perkembangan zaman, makanya yang ngajak kurenan cang sing cara kurenan ci. Yang kurenan ci apa, hobinya apa ya? Sing kurenan cang paling dua kali pis. Bisnis berarti. Sing bisnis, makanya cang sebagai suami merasa terbantu oleh istri. Berarti kurenan ci muka usaha baru. Sing, ada pis udah dua. Coba bisnis. Sing. Online tuh. Sing, ada pis pokoknya dua. Maksudnya? Oh, jang cang periklan ini bakat tangan. Jang cang di baju ini bakat tangan ya. Tuh adanya kurenan. Jang cang bedeng kasur, kerjanya bakat tangan ya kurenan. Jang cang di dompet. Begitu. Aling cang, pisin dompet hilang. Ini nyemak, kurenan cang nyemak. Aktivis kurenan juga. Aktivis ini. Aktif ngalih pipis. Yen kurenan cang sur pilkada bejak lah dulu lah ini umah di losmen jadi. Losmen. Kéngkén, kéngkén? Lah madep to. Pintu madep, jendéla madep, los nih. Oh, liu, liu lapisné nggak? Liu. Hah? Liu. Sing liu, oméh lah. Sing, tapi dingeh-dingeh cang man ada di banjaré satu banjar, ci kurenan ci dermawan. Mungkin. Kurenan pecalang yang pakaian. Pecalang pakaian keris, kayang betara di pura, belencang mas, bando mas to. Wih, pasti di calon nih. Yé, PKK lo désa to. Benar, benar, benar. 480 PKK. Ada baju biru muda to. Biru muda to 600 bang cang kebaya. 600? 14 cang maan suara. Langsung gedeg pasangnya to. Gedeg kéngkén, caranya to. Tagih, Bin. Udah tagih, nak memang harus ikhlas, kan? Bener, cang sing ikhlas, iya ikhlas, cang sing ikhlas. Dan bukan jadi kalau lagi ulah-ulah ngadep tanah nih. Ayo pembeli sih. Sekarang? Oh. Ini kudu, ini kudu. Di 20 juta per hari. Oh, ada mudah. Ada 1,2 hektar, lengkap misi Merajapati, misi Tepuh, misi to. Tanah apa to? Tanah seman désa. Udah, udah tanah semua tanya. Nah, mana kéto zaman jani to. Zamané kéto. Zamané jani ada ngelah tanah Tanjuang, Cekoh. Terus ngaé baliho. Kéto zaman jani. Oke. Yé, kadén ci zaman jani di Bali nak soléh-soléh sama berpikir. Soléh-soléh nggih. Soléh-soléh tumpelana nak oton keris. Kenapa oton keris? Hah? Karena waktu Saraswati, Ida Sang Hyang Aji Saraswati tedun, apa itu? Itu sesastra kaweruhan tedun, naiklah pusaka, pas rumané madan Pager Wesi, memagari diri dengan kepintaran dan kecerdasan, pas tumpel landep, mewujudkan apa yang kau pelajari pada saat Saraswati, wujudkan dalam tumpel landep dalam bentuk pusaka untuk aktivitas keagamaan. Makanya pidan ngaé keris. Ngaé keris. Jadi montor. Aduh, mesti montor. Nah, sing ngerti uli pidan kadén tumpel landep uli montor. Yén nggak ngadain montor di Tumpek Kuningan. Oh, Tumpek Kuningan. Kuningan. Lo baru motor cuma jangan memang jangan titik, titik punya Banten. Ada yang berpikir apa yang melinggih bisa Sang Hyang Polytron melinggih. Sang Hyang Sony, Sang Hyang Sony. Men ada merek Sony, ada das merek AC tiba-tiba sap, sap bukan mantra. Begitu? Sing mantra zaman jani gebogan, pidan gebogan lagi apa? Biasa. Pala bungkah, pala gantung, pala sari, pala rambat. Wih, pidan. Pidan pala bungkah, soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Séla keladi beténé. Pala gantung. Pala gantung. Soroh ané magantung-gantung, biu. Biu. Ah, pala rambat. Pala rambat. Soroh ané mabun-bun. Tuwung, timun. Duurné pala sari. Pala sari. Soroh ané mabunga-mabunga. Dadi canang sari. Sing duur punya. Om patrem puspem gandem toyem satem. Wah, lengkap. Adi bisa apa lah, gitu? Itu ke pelajaran di bingkir. Konden nyalon nak mangku gitu, jadi bawa sud nyalon, beda di mangku gitu. Beda di mangku. Ngulemin sing ada gitu. Pidan gitu mantra. Mantra ini pidan. Yén jani lén gebogan. Oke. Pokari. Hah? Larutan. Larutan. Begitu misi Yakult. Yakult. Pang tegan. Hah? Paling dhuwur Pop Mie. Pop Mie? Kéngkén ngemantranin. Oh, patut cara kita mantra. Sing nyak. Mana nggih? Nak patrem puspem tali satem sing nyak tu yén gitu lén mantra. Nggih. Mesra kanggo Om Pakulun Paduka Betara Kayangan Dalem. Manusa nira para kalawan Sri Hyang Betara ngaturaken pokari suwé. Menawa hana paturun Paduka Betara kekirangan yon tubuh muang pesanak pekabehan. Iki ana larutan penyegar kaki tiga, menghilangkan panas dalam bibir, pecah-pecah lan sariawan. Ana Yakult dua kali sehari. Ana Pop Mie hayuwa kita angusak asik kanang ruh kerauhan pemangku. Jangan kerauhan bu katuran. Manusa ngaturang Pop Mie kenapa tidak dengan yéh anget sekali? Bingung Betara nyeduh yéh anget sing ngisi. Nyeduh. Nyeduh kéweh. Memang ngudiang aturang Pop Mie sing ngisi yéh anget bila perlu kayang kompor aturang. Mula kalau nak mau. Bodahe kanti bungker samping pelinggih gedé. Selalang selek artinya timpalné pelinggih itu. Ya, gua mau balik sambil lelek gini. Suami istri. Jen. Suami istri. Niki. Cang bin pidan kat. Adi cang jam itu bengong amal lebu kan. Di cepet tau kan. Lapor, lapor ke BPBD. Again. Korban di Banjar Garon ini pekat, pekat besi. Bin dua kan anyut. Gua bakat besi. Gua dari Raja Dewata. Dong, kan korban banjir. Pedro, hah? Korban banjir. Kan adi ini anu dangan betenang di tukadé. Oh, bener. Ya, adi dah hidup berarti bangké ini. Ini kéngkén ini penabuh ini nak pergi. Jadi makejang magamelan mara, pe mara nak tua pesu jeng menep makejang. Penabuh bangsat. Bekétoang ngomong, ngaba bangsa. Nglawak, bin ngomong kéto tuh nglawak-nglawak. Dong kéngkén. Bin ngomong kéto bos sing bang tuh nyeneng. Bang, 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 bang. Dong ngomong kéto. Ayo, sing adi. Nyeneng ci sing ajak gitu gitu. Ini ngigel kangguang di Bongkasa sing ya jaga itu ini. Oh, nah, ini mara bener nih. Kangguang cang ditu. Hah? Adi sing bang, adi sing bang sing ngomong bang. Pidan cang ngetiban tebak ngigel, yén main mulai Bongkasa. Tahun 80 cang tuh bebiasa masuk di daerah Bongkasa tawang. Ayo boleh kah? Mangku boleh kah? Dah, ampura, ampura, ampura gua. Né kenaé ngomong macai bin mamangku, bos panar idupé né. Aman misi mangku dong. Yén mau misi mangku, mangku kan, yén macai cai dén dé cek. Kuku. Nah, kéné ku. Kunyit. Ku nak liu dini juga mangku akéh tuh. Tapi anu sampingan itu liu dini kan usah jak siku. Ada ciku, adanya di tengah sekabung. Agat sing dadi mangku. Nggih. Jadi dadi mangku dadi sepen jeblok. Ada itu. Cikutruk. Cikutruk can apa dah. Orina cara di mangku cang sing nyak. Ada sing. Nah, ya cuma cang nang lén mangku cipel. Wompur aku puspa mendel ya cang lén cuma cang. Nggih. Cang oyong di Kintamani lah nih. Bener. Ratu Yun Paduka Batara. Niki wénten katuran kacang komak jada buli. Apa niki? Ané aturan kita orang. Oh, kita orang apa ané katur kita? Kita orang. Kemarin ni mara bener ni. Oh. Ni sing nawang apa ni? Warga saya kita mantrané warga saya ni lén. Lén. Karadang, karadang gitu. Artiné mundur gitu tadi. Ada laku nemu jadi karadang. Kabiang maradang. Dan yang lanjut, ah. Eh, gamelan, gamelan. Gamelan khusus. Gendingin lén pada besumang, weh. Kita gamelan pada. Nunggu latihan, yang guling bulan, latihan gamelan bangké gitu. Nah, mangkéné cang mulih, yo. Gamelan seken. Pétruk, Pétruk, yén payu Pétruk mati gitu. Paman Pétruk mula bangsat. Tuwek, tuwek. Igal. Apa yang jalan? Ayo, sudah. Sud, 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 sud. Raja Duwata marah, sud, sud. Ngudangan kéweh. Kaliman, wah, tai, wah, wah, jangan. Yén nak tuh, tuh. Nah, nah. Sentimen. Sing ndak sesuai umur. Sesuai dengan umur tuh kayak suara. Boleh, sesuaikan dengan umur. Walaupun umur Anda dengan saya beda, tapi jiwa saya tidak mau kalah sama Anda sama. Tabuh, tabuh ini maro tuh dari apa? Ini, Cang. Ini, Cang. Tabuh bersih aja. Ini, Cang. Hei, hei. Hei, hei. Sebenarnya apa? Pakai, pakai. Pas. Makelo pasti yang mananya tuh. Oh. Mila nyongket kamu nih. Apa nyongket? Ben di mamal mesti. Nih, nih, dalam apa nyongket kamu? Nih, aja lu paling lu. Cek. Nilainan banyak latih. Nawang, guru. Ini tahun kuda nih. Tahun kuda nih. Kuda, kuda siapa deh? Lah, ini ku, cicik tahun kuda lekas ciku. Cang mentak. Oh. Ini tahun 79 ben 16, ini salah. Tahun 79 16, ampura Ratu Sang Pinandita. Dan bangun Ida Betara Sakti. Ya, opak ci mah. Ledang, aduh, ngopak, ngopak cicang kau. Cai orang ngopak, Ida, Ida, nu seneng kén panjak muli bangi, nanjak ngaturang pengangkayun ring semeton. Sareng sami hanya cuma menunggu penampilan legend. Hanya cuma menunggu penampilan legend. Pas. Habis itu kita langsung ngaben. Kemudian ngaben, kemudian. Kemudian. Tiang sing ngabén. Onyo timpal-timpalné berangkat ya. Benar. Jogging ngentukin ini. Sing setia ngajak timpal, sing setia ngajak timpal. Maksudnya? Lagu tuh setia. Mungkin. Ci panak Aji Perak. Oh. Pemain drama gong top. Begitu? Cang panak Cateng, tukang kendang. Oh. Ini panak nyén nih. Karena seangkatan iya kan mau berangkat ini. Mungkin dia mirip. Nah, nah. Oh, cai, anak generasi. Toleransi. Frekuensi dengan kawan. Jelek belah. Itu urusan cai ini. Yang cang pimpinan lagi begini. Jelek belah. Biasa cang. Kéngkén timpalé, cepet, lega, bareng cang. Oh, itu Dani makejang pragina ditu dan petal. Kéngkén cang sebet. Men, menapa binan? Bareng. Bener. Ada timpal, bener. Iya, kéngkén ini. Dodane bong karto, bedak, bu kuning, bu ikan. Yén sing nawang Pétruk. Yén sing kéto, sing mungkin dari 50 tahun lalu masih eksis karena setia kawan. Tuh, makadu. Tapi kéné nggak? Inggih. Di Dolar 2016 ngalih. Undang ya, Dok. Coba jangan berpikir kan nih, Pétruk setia dengan kawan. Benar. Oh iya, berangkat Dolar kemudian sing minum. Pas. Undang sing minum, yén sing nawang. Bong kasau, bu biasa. Pasal bu Dolar, Pétruk di Pétruk ngajak parekan manis. Ini dangin isi Aji Gangsar. Gangsar. Itu Aji Gingsir, Dajo Dolar, Pétruk. Wih, Gangsar Gingsir, mara hebat tuh. Itu mana setia kawan. Oh, gitu. Aji Gingsir séda, Aji Gangsar milu séda. Oh. Di Dolar mati, nunggu hidup. Mana mau, mana mau, mana mau? Eh, mau, mau. Mau. Singgih. Pamedek sareng sami. Wegang Ratu. Maca jingah. Wong ini mangkin. Taler Ratu Sang Kinan. Maca medik-medikan lagi. Suciang titiang. Tuan wénten piorah nyaman titiang makakalih. Wantah mangkin manten polih kacunduk matimbang wirasa. Mungkin pegat angkihan. Yén wénten menawi to atur laksana titiang senten manut ring kayun ledangan ampurane. Sami. Sing ada batako dia. Sing ada batako. Kamu yang ngalih batako. Kamu yang ngalih batako, kamu Lester. Belum ada matur yang itu dane di tang. Beli. Lah, dia tadi kerja ngajak, ngadakan anak tua pengalan aku. Anak keliru. Anak muda. Lagi Anda tanpa orang tua, jangan harap bisa sukses penampilan Anda ke depan. Buktikan kata-kata saya. Buktikan tuh kata-katanya Kak Pedro. Jangan harap Anda bisa sukses. Bagaimana Anda bisa mengganti dia kalau dia masih hidup? Ah. Ini mangku ini lho. Lho mangku. Eh, mangku. Aget ki sing dadi. Oh, bin mangku, bin. Hei! Bu mangku udah mecahin. Kada bang orang ampura ya nang ngatur icang dan manut ampura. Wah, sing bingung petanak tua itu. Kuku gitu biasa. Pang sing bingung kuku ngak. Bunga tahe cewek. Iya, puniki kungak. Makanya kudruk. Oh, nang percaya ngai-ngai, dia kungak. Nah, pang singkat ulung itu. Boleh singkat. Men cai orang kuku, udah singkat kuku. Iya. Beli kau mau. Men maksudnya? Bang ajak bareng. Ampuraku. Oke. Mangku, kan mangku. Ku. Oh, beli kau. Oh, tadi kita mau. Yang ujian sing. Oh, yang jadi mangku? Ku. Oh, kan gitu. Oh. Oh, yang jadi mangku, ku. Ku. Oh, yang mangku dalam. Kulem. Wah, anakku. Mangku dalam, kulem. Kulem. Mangku pusat. Hah? Mangku pusat. Pusat. Mangku desa. Kudres. Mangku dia, yang di aparat dia anu, kudres. Oke. Yang di pura kudres. Mangku alit. Kulit. Mangku cita. Kulit. Iya. Eh, tadi kamu pancingannya dia. Jangan mau beli kamu. Ya, oh, yang malu, aning mancingin. Yuk. Tuh dia cang aja kuyut. Artiné ia sing ningon, cai ada ngomong. Artiné pang tersalur munyi cai pang ningon cai, tapi ia mendengarkan. Perasaannya biar tertutup bagaimana perkataan orang tua. Hai. Wayah Raja Pitara né. Raja Pitara. Aduh, sing cang demen cang ajak Kak Pétruk, makanya semakin ia walék, bener, semakin man ngwalék nak tua tuh bukan ada raga ngematiang karakter, bener, tapi ngwalék nak tua memberikan motivasi dan semangat biar tetap bisa menghibur masyarakat Bali, nyén ningali legend cerana. Makanya bila perlu suruh modal ide benar tiap peteng nih saudara. Mungkin jani Pétruk dadi bondrés, di mana dadi bangké gitu maksudnya. Numpang majalan ke sini. Jalan. Nah, nah, ya, nu suéca itu bertati, berlalu. Apa? Kan, apa? Ya, ini. Sing apa orang? Apa? Badak. Apa orang tahu? Yén nu suéca. Apa, boba? Ah, yén nu suéca. Tentang minta koné nu, né, ada benar né. Yén nu suéca. Yén nu suéca Ida Betara apa? Badak. Ini banyak né. Kayak cai né, bungut sini. Nget. Yén bungut cang sing si ganjel, pecel ya sih. Anda bén pidan, tunggu tanggal mainnya. Kapan Anda seperti saya? Ya, begaturan bungut ini. Walék ke ci lo. Oke. Wah, begaturan kudu bungut. Tuh, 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 jelian ini, Cek. Tuh, bungut, bungut jelema, Cal. Cang sing ngerti, Kak. Nyén koné ngemang pesen bungut, makanya dadi jelema. Oh, jelema. Tuh, besemengan lekad, pang sing bakal bungut bakat. Nah, tuh, betul, Kang. Ini, ini. Kak, masih gitu ya, kalau numitis, tuh seduk sisan bungut bakat. Iya, nyak pang cara cang, bungut beperagat bakat. Oh, gitu. Nah, bener, jani ngayah betul kan, bungut beperagat. Yén tidak aja tawang asal nih, tawang, yang bangsa kan. Kudu muri, kudu muri jadi, Kak. Nih. Kak. Tadi mah pekak kamu sih mau sulag. Bener. Nama tulah, tulah. Joh, umurnya mau delapan, hampir 80, wae baru 40, tulah dah mau pekak. Ngéngkén. Betarian guru gitu, betul. Pas pekak. Nah, sing né betarian guru, déwa yang apa aja. Kéné bayahan cangé apin betarian guru, rong tiga, dijung oyong déwa yang, yang penting cang bisa hadir. Bukan Déwa Yang, Pétruk. Legend yang menghibur masyarakat malam hari ini. Ada kekurangannya, mohon maaf. Tolong petunjuk untuk saya melangkah ke depan. Cocok. Ini baru cocok wakil bupati di Bangli, cocok. Apa dadi wakil bupati? Ada mau milih sing ada. Nyén. Yo. Ampura, Bu. Nah, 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 gua ngomong. Ini, nah, ini, nah, cang sing penting. Suksma, Kak. Nah, jujur, cang. Ngudiang nak dua né raga dadi panak né Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Amongkén ja pelih bapa né, amongkén ja pelih rama né. Dua rama né sikut. Iraga introspeksi diri, ketika kita tidak bisa merubah orang, maka kita rubahlah diri sendiri. Ketika kita tidak bisa merubah sudut pandang orang, ubahlah sudut pandang kita sendiri. Itu nak lén peliang. Itu biasa peliang anak jomor kiri peliang naké begitu raga peliang. Baru kajang ke Suding peliang nak lén. Jadi baru sing pilih hot ageng kebayang aja sing tadi. Kebetulan ulah-ulah. Sing ngerti nah. Menik ke jalin, adi nuturang cang ke bangko, bilang ujang nih. Ini sebenarnya. Cang, cang, cang ada ngorin apa, satu, cang ada cang ngorin. Gini, gini, satu. Ah, ini nama. Satu jani raga ada ané madan di jagat. Apa? Bukan raja. Apa? Bukan raja. Ke bumi ini di satu ini nih orang sudah butuh raja. Bukan, ajak. Di jagat memui memarakan raga jagat lu ngiring sama marban guru Indonesia. Dia nguluk-nguluk nih. Dia nguluk-nguluk. Sekarang berdiri di Bongkacung ngelekek ke bumi. Dia kan nguluk-nguluk. Ini kacamnya di masyarakat. Cang besi ngerti ya, dewan buto bongol sebenarnya besi. Men busan koné mau di Kutaraja, ya meliang. Boyang orang jagat mengui, kak meliang. Ané cén bener. Ini yang lucak kemetakon lalu. Ané bener di jagat mengui. Mereka nih ané bener di jagat mengui. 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 Meng. Meng wé, meng tu meng, kemeng, artinya yéh tu mapuluh, wé tu yéh, tempat berkumpulnya air. Maka di daerah Mengwi adalah aliran Sungai Ayung yang berhulu itu di puncak Mangu. Manguwé. Makanya itu betul di puncak Mangu, para mangu-mangu ni nah turun-turun ke masyarakat. Makanya madan mangunyo. Mangunyo dah. Ngunyo Ida Betara macecingak, macecingak, macecingak di masing-masing wilayah. Makanya jani raga tugas raga nolih-nolih gumi jani. Raga ngiring Ida Ki Bendésa Gumiar. Ada pangenika. Ada pangenika, bagi dang énggal ngremasi Pétruk. Yén sing ada pangenika, cang sing kremas cang, guys. Yén saja Bendésa Gumiar kang orang kremasi cang, cang sing sanget, cang. Banyak. Udah sing. Cang sing meratin cai. Cang mati. Pang sing cang nyakitin cai apa? Cang mati pang turut kena cang. Ini mara kanggo ikhlas, Pak. Udah sing, udah sing kelas, cang. Apa kelas? Ikhlas. Kelas. Udah sing ada bener, aku nak ada aku macam kejam. Pang sing terus ngurang kelas. Nangkin. Terus usah tunasin pembantu. Nangkin. Nah, itu bener ngawang aku. Mulai ngisi. Tampilin. Yo, bener Gumiar ada di Mangui. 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 Jani ada dini di Bongkasa. Bongkasa. Bong. Bongkasa. Bang. Bangkasa. Bang. Bang, bang BPD apa bang yang? Masuk BPD. Enggak, enggak, enggak. Bang. B, B orang aja. Ah, milu cai. Bagaimana? Bisa sing bangun yang tinggal itu di atenten ya. Jangan, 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 jangan. Di milu, weh. Wah, wah. Demen di film, demen deh gitu. Cang sengaja, Kak, ya ajak tutup sana. Nah. Benar. Inggih, Ratu. Iya. Adi latu, ratu. Wus bungutnya. Oke, ratu, adi cek terus, terus kan cicang. Dia pidan cik ini cek mari tahu ki akan. Ini apa? Ratu. Ini. Ratu. Ratu nyen. Nyen, Bro. Wan Nesa Bintang. Wan Bintang sampun nyantos. Di jagat. Oh, sanungalaken Permana. Panak Pak Permana. Tansah satmika wikanang kita. Tusning petitis ikanang Darma Satu. Guru sang sukunang raja pusaka. Iya tuan polak suara di kang wangi ayu lawan sira aling-aling mangi raja. Lén-lén barak nyonya. Ayo. Dah. Dalam, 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 dalam. Pamijilan sirang patih mangui raja. Tolih, tolih. Ini pengadahan tadi. Abang bincang mangui raja. Guru sakunang raja sana. Kaya apa apa sirang patih. Ya, enggak ada, Bang. Anu, anu, jalannya. Apa? Tahu ada makan lu kan? Iya, dané ngerangsukang busana, kadi nyén dané. Oh. Oke. Apa nggih? Ampun merangkep busana. Kadi nyén? Kadi apa sirang patih? Mangku raja kaya mangké. Ring dija malinggih? Ring dija, Rang? Di Dopati. Di swarga. Hah? Apa? Apa? Napi? Nyampe becengnya. Aeng. Ya, sampah patih ban cai. Sira nyampah. Jam enak main tekanteng. Anak tua awalnya masih. Tua aja ngomong. Hah? Ya. Ajin rama cai pang bisa matur nawang tata susila. Ngudiang rerama ajin to alpaka guru adané. Rerama nang mula monto kebisané to. To ngudiang ya ajin iraga melajah menyesuaikan dengan rerama. Keninga. Pun. Pun. Loh. Singgihan bener jani, ajiang apa nih? Nggih. Dadi pepatih tambah bijak. Cek. Santai juga. Pedro. Main malu. Ini dia. Bangun, bangun. Cara helikopter ci bangun. Si orang helikopter. Enggak. Sesana pang sing kéngkén wibawan. Muri. Bos. Adi mapalianan. Cing. Nah, kéngkén sebenarnya. Latihan PKB 2026. Yén dah ci nepukan contoh pepatih nomor satu medal dini di Karang Kepatihan. Apa sih dong? Maksudnya nih, ini bukan. Teh bedak. Enggak terus gini, gini terus. Nyén ngalih pragina né sebenarnya. Sampah. Mara aja ngodah sesuun. Ujang ini buduk-buduk ini alih. Nah, yén buduk. Coba lihat kakek Ladusing. Jero mangku Ladusing. Dia adalah inspektur di film India. Ladusing itu polisi. Udah ngilu gedé. Ini ada pada gegean. Ini ganti kumisnya, bang, kumis Ladusing ya. Hah? Apa? Lah apa? Sengal. Iya. Kalau ini. Ci mancing-mancingan pesekan, Pak. Lihat kumis Ladusing. Paman Ladusing, jangan panggil ada orang anak kecil, Paman. Nama Gus Jiwa. Kecil, Upin Ipin. Aduh, Pak, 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 Pak. Ipin ayo. Adi Upin Ipin. Lén tuh. Hah? Tiang di belakang tuh kira-kira tuh. Koné tetakah igel. Mau. Mau. Wah, iya. Tadi gol jauh, bingung gede masih naik. Ini mengenai. Sai. Mana tu? Masalah. Salah. Bani ngenekin anak tua. Terus kan tu lain aja. Tu metelu bulanan ning ngigel jani jek-jek nak gitu. Nah. Berjabak. Nah. Nongko. Wah, ada tu. Nongko. Nongko. Senawang na tua. Kalau benar. Ngapa sih tawang? Maafkan dia, Paman. Begitu nak tua ni. Nenggak. Pang sing kadung gitu. Ya. Dulu ada, ada. Aduh, sing bareng sih. Hah? Oh ya, kita budak ini namanya. Lu kak cang kéto apa? Sarang susah tuh. Asam urat. Main. Gungap. Gungap. Udah dia. Iya. Wangi siapa nih? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Beda nih, Pak. Maksudnya? Ini apa sih? Wah, cocok. Hah? Ini, Pak. Ah. Siap. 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 Ini kita kena setrum sini. Bolong celana. Wah. Wah, iya. Wah, iya. Apa? Hah? Wah, iya. Apa dah? Wah, iya. Mas Duranto. Wah, iya. Duran Semawa. Iya. Boleh? Iya. Boleh, ya? Iya. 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 Iya tu. Iya. Dia celunggup ni. Ya, ya. Oh, ya. Eh? Eh? Tiang mangkin, tiang mangkin, tiang mangkin, ya. Kemunang, Dek, kemunang pang niku. Ini, pang. Maina, maina, bedik, maina. Maina, maina. Maina, maina. Nah, anu melepas. Eh, celana wék, celanané wék. Wah, tiga, wah, tiga, wah, tiga. Apa cik gedé? Wah, tiga. Dia. Wah, tiga. Tiga. Apa? Aduh, nanti bukan. Ah, tiga. Kakang, ah. Kakang ini. Wah, tiga. Kakang, Mang. Wah, tiga. Kakang, Mang. Eh? Lah. Wah, tiga. Wah, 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 wah. Cengingong, cak. Manajer, manajer. Cak, cak karuan di cepengan nasi. Aduh, cak gendong. Aduh, aduh, aduh. Paman. Iya. Itu nak gendong. Paman. Lebih jelas. Aja ngawang. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Itu jawabannya. Ucapan demengan demengong, tetapi bener, demengan demengong, tapi jelas. Bener. Iya, iya. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ya, ya, ya. Jangan ketawa, nanti paman Adu sing marah. Tapi nih Kang Adu. Jawabannya nanti. Balik. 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 Tenang, tenang, rasakan. Ya. Ya. Lawan, lawan, lawan. Mamitang lugra titiang. Medal Palungguh Ratu katangkilin titiang parekan sareng tetiga menawi wénten runtuh pawecanan Palungguh Ratu. Waduh. Nggih. Ngomong paha biasa. Waduh. Engkén. Paman. Oké. Sesekan benar, Pati. Iya. Paman Sengap kéto masih Paman Pétruk. Iya, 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 iya. Kéto masih Paman Kau. Banyak kan? Paman Kau. Ada pemedalan benar saja jadi Paman. Wis cék Raja Buduh drama gong besu. Wénten pemedalan sané mangkin, gumanti wénten. Tadi bener tabeng wijang dini di jagat Mangwi Raja. Adot. Sebulan nang pigaje, né ada nina orta lantas. Gatlo sapunapi? Keberbahan panjak dini di pada pisiring jagat Mangwi Raja. Oh, keberbahan panjak dini. Tur maning bener nina orta. Sapunapi menawi? Ada nak di peken cau pedagang bé jelema kelaos. Oi, waduh. Onyang bingung. Panjaké pang sing ngelalah prana né mai ka jagat. Oh, mangkin sapunapi? Oh, patut nuriksin. Patut Palungguh Ratu maseseleh mrika ring peken cau. Mangda nénten kadi mangkin dados kabar burung. Orta bakal kasatuang. Cara naké ngorang atur, saat beraga ningeh, kéwala tuara ada. Né jani pang pastika, diajeng bener né tolih bener saja apa sing. Nah, yén kadi sapunika. Yén sapunika, ya. Itu cerakan kusayang, berlomba sira tuanta sirang. Wah, ini yang tahu. Ayu lumaksana marikandang peken cau. Oh, ring pasar cau. Iya. Iya. Ayo, jani. Lakar ka peken cau. Binyep gén bon nyak cai ngiring bener. Nggih. Kudut lah benci mabanya bener maya. Oké, oké, nggih. Belanja bener maya mai lengis mobil cang mayai. Ngorta sombong. Sedih tarik. Yuk. Iya. Terus. Eh, lewat sini, lewat sini. Oh ya, sama juga di sana boleh. Bisa sama jalan. Bebas, maksud ini tembus gigi dari laku. Dah, lalu saya tembus main-main. Begini ramé peken. Halo, wénten dagang. Dobit atuh dagang. Nah, dagang napi, dagang kacang? Napi dagang nasi? Napi, ya? Ya. Yang. Hah, sayang. Kenal, saya. Kenal, kenal. Niki pemantan tiang ini, nggih, bapan tiang mati. Hah? Aduh, gitu. Ajak mulih peteng nak cewek belegeran semengan jeg bareng ngencang baju. Yang. Yang apa? Yang guru. Oke, kan belum batis bubut sudah tahu. Ki cewek nih. Ada nawang cewek. Yén kéné cai, nu truna cai, masalah né nawang ada jodoh. Yang sing bani, cigin bo, cang bo semenjak mawinten to agak getap-getap. Nih. Mangkin dumun niki sira niki. Hah? Niki. Niki, ini besekahan nih kalabenan. Wah, ini dong tiki nih. Itu tiki ini kaku adanya. Niki bapak tiangé Pak Sekda Bangli, Pak Man Subrato. Iya. Oh, kari ya hidup. No, kalau ada di Sekda, sing ada pilihan gitu. Ada gitu? Ah, sing ada mang suara. Aku cara wakil bupati Tabanan. Ya, itu orang Sekda. Ya, ada Sekda kan, kita ada, kita ngerti masalahnya. Sekda, Hah? Sekretaris Dadong, nyén nyidang ngayen Dadongé kanti umur moné. Bo, Dadongé, Dadong Pisagun. Dadong kaé. Sing bo nak buyang cang. Ijo. Mulih ni. Udah kita cang likadé nak tutup itu buyang cang. Pasti likadé ni cang. Sombong. Lah, dan ni apa dia? Belanja, belanja. Pak D. Belanja, belanja. Terus apa kedemenan belanja nak aku ada bos. Apa ada, Kek? Ki ajeng, ah. Niki ajeng wénten, laklak wénten, kacang wénten. Oh, Pétruk lagi kacang. Ah, do, do. Apa? Oh, tinggal. Niki, nah, sebenarnya sih sentuk. Ini semat ki besik, seletan bungutnya. Oh, minta. Bungut sing dadi cai paricode teken dagang. Oh, kenten. Mapan sang dagang nak ikhlas ke ngemang. Bian teori. Ki jero. Jero? Jero ini. Ki jero ade. Oh, jero ade. Jero ade. Agak si Jero Ketut orang ini, Cak. Siapa nih? Dagang apa namanya? Niki dagang niki, ajang wenten pun kari tubuh niki bubuh. Bubuh apa? Bubuh piranto. Bila si Jingo demen-demen nih, ngapa? Pas, pas. Ajak ditepati limo lah bener si Jingo. Ci milu. Adi meci. Curi. Nah, mangko ban perain jelema nih. Oh, jelema nih sih. Gelik matan, boy. Nah, iki rasane iki, Cak. Ajan basang layah nih. Eh, sang ci. Eh. Alah, ci, anjir. Lu mau rasa santun itu sopan. Wah, celek. Eh, bosot ini ujung. Wah, ada pantas kunci kalah rasam. Ini lah. Wah, mah bin utang. Apa masalah? Ane ngamah nyen, bungut cangé. Bungut, masa bungut sini kan? Bungut. Adi cang sekarang. Jangan bungut nih Pedro, bungut. Sing dadi, saya beli bungut-bungut, saya bungut nih ya. Bungut ngene. Ini bungut sade ya. Sorry, Bu. Jangan. Ki, Kak, Ki. Jangan nih. Ki, Kak, Kak, ngerah. Tan Mas, ajang nih. Engken iki, engken. Engken. Mak, iya, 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 iya. Mak, iya, iya. Hah? Iya, iya, iya. Engken sih, ah. Iya, iya. Ini dagang ini, iya. Iya, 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 apa ya? Oh, len-lenan. Len-lenan. Iya, iya, iya. Adeng, adeng, ada nak ngumbar, ada ngumbar. Adeng, adeng, aja. Nah. Nah, iya. Saya, ini sebenarnya kalau meli nasi apa meli layah, Mas? Lah, nasi. Bang, iya, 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 iya. Engken. Jan, Jan, nasi tiang nih. Ini anu, anu. Ini malih. Ada nak doa nama, Kak? Baru kada yang kulit-kulit nih. Oh. Eh, di sini deh. Udah raja ngisi kene. Mau sampah nih. Pipetnya mana, Uli? Tan, tenangan, niki. Bang, nih, Bang. Oh, Bang. Terus, aja. Satu. Yang kene banyak aja mulai parus. Bin, bin, nge, mata bin, nge. Iya, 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 iya. Nek iki semangat. Ngelah parek nih ini. Tadi Eh, Pedro. Tadi sengak, eh. Tadi semat amat. Nyangkrek aja. Dagang gue. Dagang beler ada, ada, ada. Gini, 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 oke. Ada, ada ngambil ya. Ada dah, Kak. Anu jang semat jang ini. Jang ada, ada di luar ya, aduh. Oke, dah, dah, dah. Wah. Wah. Maksud dia kene. Wah. Again. Halo. Again. Hei! Satu kali. Cuma apa ya, Nak? Aduh, canggot, semat. Biasa tuh, tuh. Ibi, ibi dong orang gitu. Ibi ngundang anu kamen, bret, kita bungut, eh. Eh, sengape? Itu aku polon itu, ton. Bener, bener, biasanya mah bungut, mata, dejit, mata. Terus, mana harus melukat, sana, belum wai, cakap nonton. Geger, geger. Ini, ini, isi nih, pemat, begae. Punapi niki? Malih. Ini sareng. Nah, iya pesu ke dikit. Mau, nggak mau, nggak mau. Dikit, dikit, dalam-dalam dikit. Apa tuh? Ika lawar, ika lawar, eh, Kak. Lawar, ika, Kak, matan, Kak, eh. Beh, tukang udut itu, kok. Tong sampah, kok, tong sampah, eh. Oke. Oh, benganya mut ya. Imo ya, imo. Jelek saja aja. Sing cara kayu udah di. Kenapa niki? Sing ini. Terus lagi metumas saja. Berarti sehat nasi ini. Ini, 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 semat nih, cang ama, ama. Ini ya, ama, ini. Ini, Jon, Jon. Orang masem sing. Begitu? Agak aneh. Saja. Wau nika ngaduk lawar nih. Nih, tapi iya malih. Susu, susu. Dia bakal iya nyén ben metaag jit nih. Lo ubah papan cai cager pada ke nomor satu tukang tes. Oke. Wah. Ada misi bok deh. Males bok. Oh, bok ini. Bok ini Petruk. Wih, kang apik saja. Jén, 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 teman. Anu nih, B ini. Eh, apa dong? Hah? B. B. Ujang. Ujang asam lambung. Ujang sebenarnya ngentut. Eh, setengah teh, mani dong macam aja, semang ke Nusa Dua tuh cak sing milu, sing no. Lu sing aja. Ini jegég-jegég, bajang-bajang ini bukan cek ngentut, saya. Seken bé jelema. Ada gitu? Maksud beliau? Ini kutu nih dong. Apa tuh? Tadi menesan tuh kan. Menesan menentut. Apa tuh? Ini orang ngentut munyin nih. Coba dengar. Satu. Nih mau munyi. Saya percaya. Itu lo, lo, lo. Satu munyi. Ingat ben pok. Selesai milu. Ulang itu ulang. Kencang banyak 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 dok cari ini. Tapi nyak itu munyi dok. Orang dok untuk sehat. Subjek yang menggeser. Sing. Yang biasanya dok grup dia. Apa eh? Eh, coba dengar, coba dengar nah. Sing, sing, sing. Dengar coba. Mik, ayo. Mik jangan, mik, mik, mik jangan gitu, mik. Dong nih. Eh, pokoknya bapak-bapak ini di belakang. Ayo apa merebutin entut? Apa calon arang nih, entut? Dong calon arang merebutin entut apa-apa? Saya ngerti kan. Ini nasi ini apa nih? Orang be misi pok. Saja. Mara beli kan pemedar, tadi be udah beli bungkus beli, engké kena beli. Ini nyelongket bibih Cimaro sing semat lu. Mana ini? Tulang tuh. Jadi jin jelema. Bé ngawag ya bé. Berarti ini nyelongket di jenis semat di jin jelema. Ah, tuh itu belum. Lu cak bak itu. Em, kamu lu munyi ini gitu. Nah, coba tes tadi. Wah, sing percaya. Tapi cak sing ada orang cingkang. Sing percaya. Percaya. Nah, ini. Main di, nah, main. Sing, cak, sing, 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 cak, pokok. Nah, nah, jangan ingat. Mekeladan bol tadi mau nganjung nih, Wan. Liak, ibu, eh. Wah, dia bisa ngeliak ya, gini. Ada gitu? Kini-kini si nasi ini tuh kayak gini nasi. Eh, kayak nasi gitu, mau yang masuk beli, kan? Weh, berarti bu gelem, zaman jangan ini bahaya. Agak tanya kesuntut parus sedikit, udah diracun. Dong seken satua né ngadep bé jelema to. Ané kéné si nasi to. Oh, di bebetok basang ci mara ci ngorang nasi jam isi kéto kéto. Ah. Lah, dot ci mesti udah udah nasi jam. Ah, ah. Siap. Aduh, si ngomong. Siap. Eh. Engkén. Pepalih sing tawang, pepalih matanya ini. Nyéné cacau gili gedina. Kéngkén. Waki sing jadone ning wasang-wasi wewidangan jagat ini. Nah, nih, tabeng wijan jagat tengwi kira aja. Ngene. Bonesa kupiah bener. Oh, kéné jero bendésa, kéné bikas jero bendésa. Ah, sot bedar, sot muyak nasib naé. Jani orang nak ngadep kéné ngadep kéto. Yén sing ngaba pipis, yén sing ngelah pis, ngorang, ngorang, ngorang. Aman, aman. Si adi kemo nak naik beruang teman. Wah, mai. Wah, mai. Aja nak tua pikun ini ruangnya tuh. Boleh lek kemo. Itu jangan dua. Ini dulu. Tangan dulu. Sing mesti kena. Woi. Mai, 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 ini. Hei, di bawah bedak, eh? Ah, kenapa? Orang, orang, orang. Piring. Di bawah bedak, eh? Oh, di bebetehé. Nyén ajak mulih minjem? Semat, bakat amat. Iya, mamat semat. Kak Druk. Oh, nak tulang orang ini. Tulang kemo meruang belum. Tulang dong. Oh, Bendésa Gumian. Yang mula ci ajak pambat sing ngelah pipis tadi ci nganggon nasib wakéna. Héi, motolian nyikin wakéna. Nah, héi, tolian. Sing ngelah pipis. Nyén kagak nyingai patung barong ini. Nyén, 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 nyén. Oh ya? Nyén, nyén. Patung ngai. Nyén. Nyén kadén. Kadén nyi patih nista né. Waké nyidang kadén saya alat satus panginawan. Wadah nyai nu dagang. Dagang bunga di bukan mama. Ada dagang bunga? Masih misi bunga. Oh, ngidang mamang gajih tiap bulan, to nasib waké ji 10 tali. Ah, bayar. Saya bayar. Bayar. Bayar, bayar, bayar. Langsung ke tolong ibi. Ci sing milu ibi. Aduh. Mak dua doang, so. Ken. Si. Nah, sorry lah. Bener lak mabayan di kéné-kéné, belum aku katu gesek. Kartu gesek, lengis nganggo aja sang. Kartu gesek. Eh, sombong sama Désa Gumian. Kartu gesek buktiné lengis cing nganggo. Nasi cing nganggo. Malah kerupuk dia. Kéngkén. Boleh nyawa. Cing bener ngomong. Nyén sebenarnya. Yé, oleh tuning ya senawang, nyén sebenarnya waké, nyén sejatiné. Waké jak dua né. Pas bongah, yé. Adi bongah. Lo gigi ni. Kanti ada kodé jangan ini gelongan. Udah gedé. Dua rakit kodé yang ada. Pangok Prado, mapan sesuai di. Tidak ada. Di Topati. Di Topati, ngodak di barang lagi ngodak. Dek, ni. Ayo, sekarang ni silakan deh. Eh, ci manawana. Waké mula panak niki balian batur kéngkén. Oh, dong né panak ki balian batur. Nyén to. Nyén senawang balian batur. Lihat ke dini. Waké Luh Wali, eh, mok waké. Luh Kiro. Kéngkén. Kijapan matan ni waké suba nawang. Oh, oh. Yén main di lolipi kada lagi teh. Jani sing pada mati di kena pasal gitu. Yang mati. Oh. Ada. Oh, selesai. Ini kéné-kéné nyi maju, Mok. Nyi kan biasa ngejok céléng, jadi nyi maju. Boleh. Iya, oke, bisa menék kaca. Titik jangi. Nih. Ah, ini galak nih, ini bersih. Oh, udah nah, ya kena nyén. Ya kena. Yo, kita ah. Nama rusuh nanam benang tadi nih. Hei, lo nyadar ya? Lo kali ini. Lo wali, lo kali. Yén sing cang ajak nyonyo ni ke Thailand, yén ajak ni ke Thailand. Awak, ajak cicing, ajak, aduh, ini dah. Aduh. Ah, guru. Gurunya, gurunya, ah. Guru. Ya. Guru. Gurunya. Hah? Gurunya. Jeruk guru kacang. Guru, balikin, balikin. Hei, Guru Drona. Oh, oh, iya. Guru, tiang kena orang. Tiang nyontoh, Guru. Nyontoh apa rame? Ini guru, ini guru, ini nggak? Ini. Ini nagih nawang tiang guru, eh, temu, temu, guru. Eh, kema, kema, Drok, kema. Tanya demen di rame nih. Titiang kebayang-bayang niki ring pasar, eh. Ajeng titiang sampun lah, amah niki aja papan, orang nikah. Titiang medagang nasi mobil jelema. Sayuwakti guru, wau nika lawar céléng nika. Ora ajeng ngriki itu sami itu. Ngomau niki panak gurune. Niki ada liu mama misi ngentek ke ping 16. Ngorang ngadep nasi lawar, cukup mie ya, boy. Nah, nah, nah. Bok, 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 bok. Ngorang misi bé céléng ternyata tempe aja bé sisip. Bas keras bok-bok nih. Ijo apa ni dagang apa? Nah, nah. Singa, singa. Nah, sampun, ampun ura niki nika, ampun ura. Nika, nika. Iya kan? Ora ngadep lawan. Sayuwakti, Pak. Sayuwakti. Niki bendésa Gumiar niki ané kumis tebel né matané nelik niki. Isi tiang caklak, Guru. Sakit banget. Sakit? Iya. Sakit, sakit. Suér. Wah. Mula telik sandi. Mula telik sandi né nutup dija ja bapa. Ja pada telik sandi. Sing bapa, bapa lakar dadi apa, lakar nutup kelawan. Oké, dah. Dija-dija tawang, Mak. Dija-dija ja ki balen batur ngoyong. Ramah iraga milu jelema nénén, nah. Pang sing geng ngidang ki balen batur idup. Ya, uli di memui kesane setata tujuk ke larawa, tujuk ke tekén wisuna. Oh. Oh, mara dek ini di telendung nyapin, aduh, wisuna teka. Pokokné ling mengui. Ilang ling mengui, tadi bekas di telendung nyap, bin ada jelema kok kéné gitu. Sing lah-lah, jelema ané kéné-kéné, sing mat-mat, mula kok ngaé mapisuna. Lawar jelema, gitu. Iya, iya. Kena ban ngidang, kena ban apa adané, nyai cén lawar jelema, cén sing lawar jelema. Nah, héi, kena ban ngingetin. Balian batur kita. Waké sing bebuat ngai-ngai. Tuh buktiné, cara cicing kena karbit bareng wakéné, dicenap. Kéngkén. Ngentut sebelah waé. Oh, ulian, iya, ulian. Ngajeng pagaén cainé ajak panak cainé. Sing lebihan yén ia ngalih, to mawen ia uyan to. Apa lebihan marang ngalih bungkus. Bojog langsung ngeriuk pasangé telah entut pesu. Asam lambung sih. Sing lah asam lambung, kalau Pak Yan Sukra ngelah asam lambung. Man masuk rumah sakit Arisanti bin bidan. Yén kéné parilaksanan cainé, waluya lelipi kali lagi tik, sing buangan waké kelitik, sepalan, pang sing balalah gerubuk baik kemui. Wah. Nesa Gumiar pelih pati. Dong mai ka gumi macan ning apa wakian. Hei. Kéngkén? Kéngkén dah. Kan kematian balian balian. Iya. Omong kén mirib kebisan Nesa Gumiar. Nah. Mati lakar matian balian balian. Nah, beninga omong kén kebisesané. Apa? Macan? Yén saja cai macan, né waké singa menguiné. Nah, nah, ini jani singa. Jani badokang. Bangsa makena, waké makurung. Cara siapa di kanan? Bocor nanti aja tiap bulan. Luar jadi. Pada sambungan satu. Ya. Guru, guru. Yang niki nang guru kelemahan karuan praga. Ayu aki. Mulai ya sekali sakti. Memandang kelawan singa. Nah. Sayuwakti, centok mangké tulisan guru ah. Dua congkot cai. Duh, Ratu. Ini lah, jalan cai. Dua tina, jalan. Stop. Jani dinahan, bébékan kanan tekali. Yén saja ci purusa, liu ci mirib ngelah prapé, tongan panah ci diri, lan diri, di semak dopatié, léhan kawisayan ci, pang sing pocol waké ngejek tatasi. Mapan waké menawan ngonyang panak-panak ci, kat kurang ci lah ajian kalung swéta. Waké suba minta yén sing cager do kapan mani bani ngejek. Lan, nunas ica ci malu, inyepan bempas, mangan caling cainé, tilpun cainé nah. Wih, duh, Ratu, Guru, merasa keges-ges takah tiang sapuniki, Ratu Guru. Nah, kali. Inyepan, buat ciman penugrahan, léhan penugrahan ci, saking ngantos di semak dapatiné. Wéh, nah, Eh, Bendésa Gumiar, eh. Nantang baya ngedot bangké ci mai. Tidak semua pekpek bapak ci Bendésa Gumiar. Oké. Boleh. Itu tuh bungut Nyi Bengkok. Kéngkén. Santukan niki wénten wicara mangkin guru sampun apik. Ayo, apik guru, mangkin sampun dohan, mangkin sampun kinayang. Nih, muka majalan né titi né man pangacan. Nekek-nekek ngidang pajalan. Sayuwakti. Itulah jadi majalan. Pangisi ampun mungkin dia pada sepian. Mangkin sampun api? Pangrasa, apa dia omong cek kira panugrahan ini siwi apa? Durus, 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 mangkin. Mangkin lagi Ida Hyang Betari. Durus, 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 di jawatan ini. Durus ya. Urung masuk ke balaman. Sampun prapta kebibing. Parwata di kanan sétrané. Sayuwakti Ratu, Mok, di sétrané, Mok. Ya, ya, Teh. Solo. Sétra Ganda Mayu kakinaran. Né pamadan Sétra Ganda Mayu tawang, Mok. Pura Dalem menatah sema tawang né pamadan Sétra Ganda Mayu. Hyang Betari kanan sisa. Alih tongos lan tengah kenikoné. Alih raga tongos, Mok. Marjana Mas Haul. Irika sira I Palian Batu. Iya, cehama cekakal ikan aku. Lanjut pada sira. Mustika Raja. Oh, mujur di padan irung aduk kamu. Aku, oh, aku mujur. Keluar. Uncarakan dening sira. Luhur gati. Maka, wah, durga, nata. Oh, ulun, aduh, ampun. Yéwala. Kusamuwakena. Iya, iki sira. Ipalian aku. Wadi. Wah, wah. Luwir yoganira paduka putra. Ya, telu suwak di tanah. Apan sira palan patut lawan waduk ikanang ranak ira besar. Mas tahu. Marjana ri padani paduka. Yuan kopi dani. Yuan tumurun, tumurun paduka. Mangkana. Kalian patut. Durus, durus, Ratu. Durus tumedun, Ratu. Ratu Paduka Betara. Duh Rai, seriang-seriang bulun kalong. Waspada, Nyai. Sesuunan menawi sampun pacang tedun, Ratu. Besik kenake. Ja nemu para lakar ngipi panugrahan Ida Hyang. Sayuwakti, Guru. Jodoh tolih, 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 ing pianak kapur. Maca cirin Ida Betari ayah teteka. Inggih. Wotokin yaksa yaksi. Kala kali. Sayuwakti, Guru. Pasliwer bojog, Guru. Bojog paselanting nika ditu bingin, Guru. Ada tangan-tangan. Duh, tangan-tangan mo tinggal mo makeber. Ada kumang-mang. Aduh, kumang-mang masih mo to di tantan binginné. Ada nyek-nyek kuku. Aduh, nyek-nyek kuku malih, Ratu. Aduh. Recangan Ida Kalika tumuju. Ngiring pamargin Ida. Sayuwakti, Ratu, to mo tinggal mo, i Kalika to. Satinut sairing ngiring sapamargan Ida Ratu Hyang Betari Durga Dewi. Alon-alon Ratu, alon-alon Ratu Paduka Betari. Durus, durus, Ratu. Durus-durus Ratu, macecingak, wantah Ratu sané madué wewidangan asapuniki Ratu Betari. Wakulun Patut Kabetari kéwala kasamuan. Mula nara tanén maka tanina Patut Kabetari i balian batu tumut lawan watek i kanan sisi. Mudep ri pangkaji. Ah, minta sih warugraha. Dini kasidan kinawé kakodikanang panugrahan. Sida ya timbul, oh, belum kakodikanang. Mangki Raja Matari. Oh, sama. Wadya Sugih. Kembalian batu dia tiga. Antian Sugih. Antian Sugih langsung mati. Lama kali. Lama ada kita peparang ring sayangan. Makin lahirat, warah aku ring Sri Jangga. Aku kucil. Wakulun Patut Kabetari. Apan anu angawé sekel marwénten di kanang. Mapan wénten sané pikobet ring sajeroning manah titiang. Dalah titiang ngawé luh pikiring jagaté. Mangkin Ratu maka pangleburing jagat. Tunas titiang panugrahan. Mangda prasida titiang kapaica panugrahan. Anggén titiang nglebur sahananing duratmaka né purun langgir ring padéwékan titiang. Yan tan sida Patut Kabetari micayang titiang panugrahan. Méhan titiang pinaka baktan Patut Kabetari, pancut urip titiang, yén tan mrasidang titiang pacang buka sadaging jagaté. Punika wantah pitunas titiang. Nanak balian batur yati gati. Ayu kita semanang sai. Mapan sira ibunda, pinaka upati satiti pralina kanang jagat. Mangkin nanak, loh enak yatna yatna. Mangkin sira ibunda dipraya, asuh nugraha layan. Inggih, yén kadi asapunika, durus-durus, tulus mungguing kadi pasuécan Paduka Betari ring padéwékan. Durus, durus. Sikiang kayuné, Guru. Sikiang kayuné, Guru. Tunggalang bayu sabda idep guruné mangkin. Durus Ratu mapaica, Ratu Betari. Duh, Déwa Ratu. Sayuwakti Ratu. Luir mahingan rasan kamu, disuba dikapaica panugrahan. Ceksuk kedapi derai. Ratu. Wakulun Paduka Betari paramaning suksema. Atur titiang ring pepadan Paduka Betari. Duaning sampun prasida, Iratu ngicayang panugrahan ring paduka. Riki ring sajeroning duur-duuran titiang, linggih titiang mungguing panugrahan paduka. Eh, manut banyak. Mapan ingsun. Wah, menawa ana yén pamintate, kena suara. Inggih, para tuan sampun prasida, Paduka Betari tedun napak niki ring sajeroning pertiwi, saha ledang ngicén titiang panugrahan. Mangké durus masuciang. Masiang-siang napaking pertiwi Paduka Betari. Titiang lungsur mapamit, lungsur mapamit ring padan Paduka. Durus, durus. Sayuwakti Ratu Betari. Yén to samangkana. Durus. Titiang mapamit, titiang mapamit. Lan, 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 lan. Durus, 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 durus. Suksema, suksema, atur titiang Ratu, Paduka Betari. Sampun mapaica Ratu, paican Ratu sampun tunas guru titiang Ratu, mangkin titiang lungsur mapamit Ratu Paduka Betari. Masolah, masolah Ratu sané mangkin. Aku Panembahan Batur. Ayo, terus. Aku amangan sastra. Aku amangan seni. Aku amangan wong aluh nesti tadi. Wah. Aku membawakan wayang. Menghadap Adi Seni Wakumin. Aku paling batur kengku. Ya. Natana suwe sampun prapta uli catus pata. Sing masuk pemargine jagat suba dini di catus pata jagat Sinduwinya. Yen sampun melanin sane mawasta patut. Ada katon setra gandum ayu. Aduh, setra mompo dadua. Bin it bone, bin pengit bone. Gampang itu, gampang itu. Hah? Ya. Ana mari pangulun setra geni aku layang akibat mai kanang atas. Wah, ne bu ciri bumi len. Di pangulun setrane ada bedel api tu. Melesat ke akasa kabiah-kabiah kengken je. Ngae galang aku ban setra tu. Sampun. Pangarista pun sira kibalian batu. Nah, kengken mirip jani. Bo melekas iban cai ini balik batu. Sampun nyumah mider buana. Milah, milah ngaturang sembah di pamucu-pamucu. Manyorang reng ringsing. Kadi tabuan padropos matan nyomalog belun. Kengken matapuh cepek, muane kengken je pebronyot, matane kengken je belut cara tabuan. Lawat nyelek. Layah minaka di tangga. Layah nyelek kali tangga. Balian batu. Eh, balian batu ni dia. Iya, iya, teh kita bilang manguraja. Sampun pawulo rika wisayangga. Nah, cara satuan kaene, yen sing ngidang atep memui kelawaning sweca pura, sing ketemu kisriksik kelawan tikarana rantaka. Ne suba nawang kengken kesujatian kawisesan. Iya, iya, teki sirang pati. Bepraya marajaya ti. Apa ti ngelaraken aji calonarang? Ne jani mula lakar matiang anake bukit. Itu pawe panugrahan Hyang Birawi marikanang setra Gandamayu. Lan panugrahan Ida Hyang Birawi di tengahing pungkuruning setra. Yuki kapinawa karuna karya. Mula sekan-sekan. Iwalya. Apa nista paripolah. Nah, solah, bu jelek. Bagian batur dia, bu. Iya, iya, teki sirang pati. Bepraya marajaya tinggal. Masing bongan, cai lakar mati, bagian batur. Apa sampun urut panjenengan? Manguraja. Oh, ne Manguraja. Suba madunggilan pusaka di Manguraja. Saran Ki Pupuk Jaya. Saran Ki Pupuk Jaya. Yan yukti kita prawira ya, mangke tamang lalada. Iya saja mula. Batas kita. Nggih. Oke. Terakhir. Tuh. Yo, cilik, Le. Woi. Ingat, Ci. Tekap, Ci, tekap, Ci, Ci. Jangan, Kak. Ci, sengak ngentuk itu. Ci. Bisa sengak itu. Ah, yang anu. Banyak keracunan. Hap. Ini motor. Hap. Oke. Oke, oke. Selamat, selamat. Oke. Selamat malam. Suruh nyelah, kan motor. Pules ya. Kewala matane nelik. Ih. Layahne nyelek. Isi gede. Ih. Nak mereka tu, pules. Ngeri aku. Takut aku, anjir. Apa betah jadi semua mesti kanjir-kanjir gitu. Berarti aing bung, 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 bung. Yo, bunga. Sing bodini di cacapan umah musuh. Misi buung, kata. Kena, sing taén kena getih. Pustaka Manguraja deh. Pas. Mara jani tumben ada ngalih pati. Oh. Lihat Tohpati. Undang, undang, undang. Siapa sih ngundang lihat? Sepalan jani waké mai. Pasrah tidak mati kan sugih ke sing taén. Penonton di Indonesia, penonton. Tanah lawan terbangki daya. Asané, jani asané. Mangké tanah. Nah, jani. Sing belur, Pak. Ulangi lagi, ulangi. Mati, mati, itu mati, itu bengerok. Kok mati itu? Balik, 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 balik. Iya. Iya. Kok mati nggak? Mati ya, saya, tapi bini hidup. Kok mati? Sakti. Woi, wis kupiah. Oke. Yo, orang. Oh, oh, kunang. Aduh, tang separan anu Malaya begitu. Yo, kéngkén kesujatian keneh. Menawa kasur, wangata diri pamurtian sira Balian Batur. Misi ngatak pamurtian ki Balian Batur, kéngkén tepuk jadi. Woi, saja, saja. Woi, karena Gunung Mahameru, kesaktian Déwa di Balian Batur. Bentar ikang petala, engong ikang jagat. Oh, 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 kéngkén cara lino, kéngkén cara lino. Waké sing makiré, waké malaib malu macai. Nah, dia malaib, nah, dia. Ijo. Ijo. Héi, Balian Batur. Mumpung jani kéné nah, patih cara cicing kebelet, nah, yén cai bakal tegor lagi. Oh, yén wong tuh tegor. Sepalan waké, nindih ada madan, bumi mengui. Oh, ngapa, ngapa pola tingkah. Merapak sandika cai. Menang wus miber kawisayan. Luir segara biru ya kawisayan. Mungkin mirip bedala pasih, mirip kawisésan cai. Menawa natan uli Kawisayan sira Ki Balian Batur. Kéwala kondén tatas, cai nawang kénkén kawisayan Ki Balian Batur. Yén tuhu kita sayang dadi kanang urip nah. Pemulih. Yén saja sayang kinangkian, go out. Nilton sira Ki Balian Batur. Ana dah patih mapupuk. Apa, apa, apa? Mulih. Iya, iya, teki. Sirang patih tapi wicawi. Sang Kasi Matria tamu. Yatan betang mastaka muka. Mata muli. Yén kéné lah. Pada cetakan asah hidup mana. Mungkin tulisannya tadi sekolah. Sok pisanan sisian begini makai. Tan tresning jiwa bukit. Sing sayang ngajak angkian, sing sayang. Mangkana ngendi, Dokter? Ya, sampun di kanan dagok pabila kena berima. Kawisayan sira Ki Balian Batur. Sedia. Lolo, Indonesia, lolo. Mendesa Gumbir. Kang kadiang paran kingin kapilaya. Apa menawa katon ri pamurtian pun sira Ki Balian Batur. Ya kita Amara Jaya Sununggu. Warah amadol daging manusa mangkana. Kéwala pang kita sakuni genah. Balian Batur lumaksana kaya mangkana. Obin kuyata. Ramakan narsining marwanten ikanan jagat mabui. Rumi Ini kanang jagat gelgel, ya teka kawitane. Sah. Abdin sira Ki Balian Batur. Lamakaken dia. Amangguhaken kerta rahaja. Ya temaka jagat ada. Mangke kita prapta kene. Angwawa senjata cilik. Dipraya ngepek pati sira Ki Balian Batur. Apang kita kang weruh juga nah. Oh, sira ki balian batu natan silah. Natan silah dini kanan saluan. Ya tekani. Omong-omong ikanan. Jagat Geger. Ki Kelisik Kinarang Taka yang mengarang. Ini kasitan putri. Ki balian batu dia temur merukan ati. Samangkana, samangkana ri pangabdian sira ki balian batu. Rama kakendi, Rama kakendi kita bersama. Pemuruk. Bendesa Gumi. Merengki, merengki kalagantu. Entuku, ida rina sesusru suryawan. Wajah. Otak balu adua, bala sikep sedaya. Rebut biaya tinggi sira kebayaran. Mendé semua pupuk cekuh begini. Langah langkane. Wipraya tanding sila wikrama dening sira balian batu. Teki kita sawini. Menawa anu kadang sanakne. Kota kening gurun tenawe tua-tua. Tan wedi pun sira balian batu. Onapa barikanang sepra bajalan. Oh, tinian di rumah kipi peraya. Oh, mati. Kadang nanakku sadaya. Lambakaken kasidayan. Pepareng adu tali luir kayangan. Oh, kumna. Niluh Wayan Geno Pogita. Ya, tumadep, omadep, marikanang purwaning désa kita. Wangastungkara Iriang Yangi Iswara Nurut. Wantian ijin geni petak. Baruan tentangan siwa warane. Liak pudak setegal itu sinaga. Oh, ngelarake. Oh, ngelaraken kawisésan aji siwa mas. Ngadep maring kanan daksinaning désa. Ngasungkan Iriang Dawung Brahma Ratan Sita. Ontian metu geni abang. Maring kanan nétran kekalih. Léak Brahma Kalantaka. Kita sinara. Oh, nglaraken kawisésan mangaran. Aji titip bengil hilang hilang. Merangkenané. Arep jeneng sira mulia. Hukum nané. Anakku Niluh Nyoman Kasubuk. Alungguh marikanan pascimaning désa. Om Atung Karya. Oh, Sri Hyang Hyang Mahadewa. Ontian metu geni cedak. Marikanan karman kalih. Léak Brahma Sempati kita cinara. Oh, nglaraken kawisésan Dewa. Oji puntang panting yata. Merangkenané. Orting sigramu ya bapa. Nanging Anakku Niluh Ketut Keber Bukita. Alungguh marikanan utaraning désa. Ong Astungkara. Oh, Sri Hyang Hyang Wisnu Nurut Liang. Ong tiang mijil geni irang. Marikanan irung kulur. Léak Brahma Sumedang kita kinaran. Oh, nglaraken kawisésan. Aji Gringsing Wayang Kulit. Merangkenané. Nanak palungguh, marikanang lungguh, ia suang-suang. Oh, pinihan balian patut. Oh, ngadeg. Marikanang madianing désa. Ya, ya, tansah. Angastungkara. Hyang Hyanging Siwa. Antian mijegen pamancawana. Marikanang sarang gunung gawang kabeh. Liak Brahma Kutu Wijaya Manggala. Bawanggu kawisésan aji bintang. Antian aluh, angadeg marikanang sinusana penakaran. Ayah saya sira wibawa. Ori ucap.